Baengh orn oc, mienh muoz-doic, baengh orn muonz bun meih mbuo oc. Yie mbuo naaiv se lungh hnoi se baengh orn ndorm, nyutc kuh jang, mba'hnoi kuh jang cuotv oc. Ninh nor aengx deix liuz biaux naaiv mba'hnoi oc. Ninh nor, daaih muangx mbuo daaih liuz mbuo ganh hnangv nor fai douc. Ninh nor leiz-baaix duqv buangh nzunc. Yie naaiv biaux jienv nyutc nyei naaiv, yie njiec an, i norm ziangh hoc ninh nyutc ninh ziux jienv daaih, yie simv jienv simv jienv daaih yiem naaiv gorqv simv duqv loh. Biaux bieqc mv qongx. Mv baac naaiv haiz mingh buangh baav. Zuqc mingh huaav njiec mienv nyei, yie mbuo naaiv hitv naaiv mba'hnoi muotv mi'aqv naaiv, daaih mingh taux huaav njiec mienv nyei. An ih hnoi naaiv nyutc douz gorngv jang hmuangx deix fih mbiungc liuz hitv naaiv mingh taux huaav mi'aqv, yie mbuo mv bung aqv. Dorh deix mbiungc daaih yie mbuo naaiv Texas nqaai gorx ndau nzaeqv nzengc nyei gorngv gengh feix duqv maaih deix mbiungc njiec nor gengh tengx duqv deix ndau la'haaix, gengh zuangx la'haaix, ndiangx la'haaix daic nyei orqc hnangv naaic. Longx nyei oc, mienh muoz-doic. Maaih deix gorngv, haaix gorngv maaih deix nyei jiex deic-bung mv baac mv maaih mbiungc daaih nor gengh zuangx daic naaiv ih hnyangx ga'maeqc la'haaix orqc, mbiauh la'haaix, korv-lienh nyei orqc, lomh nzoih daux gaux, yangh taux doic la'haaix. Da'liuz njang maaih hnangv nor. Gorngv hiuv benx la'guaih, gorngv gox daaih. Yie gorngv liuz, yie gorngv liuz za'naaic jangx zuqc meih mingh nyei. Yie gorngv, yie jangx zuqc naaic gan gorngv, mv gorngv naaic la'kuqv mi'aqv, gox daaih aqv. Yie mv baac fih hnangv nyei oc, maaih deix naaic mbuo zuqc zuov jienv taux mbuo zueiz longx nyei, zueiz dingc nyei, daaih caux mienh gorngv mv baac yie jangx nor gorngv gorngv nor maaih deix mienh yaac zipv mv duqv gorngv hnangv naaic nyei. Mv baac yie mv baac fih hnangv nyei gorngv, ninh mbuo ngiv duqv gorngv yie maaih nyei norm, maaih norm wuov sic fai naaic nyauv nyei jauv naaic dangh yie liouh jienv dangh zuov taux ziangh hoc longx deix gorngv, maaih maanc gorngv naaiv zuov zuov naaiv mbuo la'kuqv nyei, ninh mv gorngv nyei nor nyei. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc mbuo fu'jueiv daaih lauh yietv la'kuqv nzunc naaiv, domh mienh naaic gux gorngv, Naaiv jaa-ndorn ndaang hnangv nor nor maah. Faix nyei mv baac mbu'ndongx, mv baac yie jienh nyanc jaa-ndorn, da'liuz mbuo mv hiuv duqv nyei oix mv oix cing mbuo. Yie naaiv, domh mienh gorngv jaa-ndorn naaic, heuc fu'jueiv mv dungx nyanc, nyanc liuz la'kuqv henv naaic, mbu'ndongx haic, gorngv duqv naaic mv dungx nyanc naaic. Mv baac yie oix nyanc gau nyei gux, haaix zanc zorqv jaa-ndorn daaih liuz buov, an diuh ga'taanx zuqc nzauc buov buov daaih ndaang, yie ganh nyanc nzengc mi'aqv. Jaa-ndorn nyanc nzengc aqv. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv laaix jaa-ndorn lorqc. Mbuo laaix ziex nyungc nyei ninh daaih haih la'kuqv nyei, mbuo mienh mv zeiz gorngv jaa-ndorn la'kuqv nyei, mv baac mbuo mienh gouv naaic gorngv, yie gorngv taux la'kuqv nyei jauv aqv. Janx se nyei maa gorngv duqv nyanc jaa-ndorn nyanc liuz naaiv dangh bieqc lomc mingh naaiv lorz jauv nzuonx duqv nor. Hnangv naaic gorngv hnangv naaic daaih mv mingh lomc niaa. Niouv cie lorz mv baac jauv nzuonx biauv. Da'bin hnangv la'kuqv niaa. Niouv cie. Gorngv yie laengz mingh, laengz mingh haaix tov nyanc nor, duqv nyanc naaic. Hnangv naaic maiv zuqc mingh siau naaic, mv siau lorqc maah, nyanc. Mienh gorngv dongh nyanc nyei ga'naaiv ninh yie nyanc nzengc, da'faanh yie oix nor yie nyanc, ninh mbuo yaac mv hnangv lorqc, ninh mbuo guaih gorngv tong leiz mbuox liuz mbuo nor, nyungc yie ganh nyanc nzengc. Cuotv liuz gorngv yie mv nyanc nyei ga'naaiv nor, ninh mbuo gorngv yie za'gengh mv nyanc. Jauv-ndonx yie oix gorngv, zinh ndaangc jauv-ndonx naaic gengh ndaang nyei oc, ninh ngaengc ngaengc nor mbuo buov daaih ndaang. Ih zanc janx ninh mbuo zoux mv zeiz za'gengh ndonx, ninh mbuo ganh zoux jauv-ndonx daaih maaic aqv. Mv ndongc mbuo nyei ndaang. Yie la'kuqv mi'aqv, jauv-ndonx naaic, yie dungv, mbuo loz-hnoi naaic nyanc jiex nyei, mv baac yie la'kuqv mi'aqv. Liuz nzunc naaiv yie mingh nduov nyanc janx nyei nor maah, janx ganh zoux benx dorn daaih wuov oc. Mi'aqv, maaic lo haaix deix naaic ninh mv baac mv nangc ndaang. Zeiz nyei saah mbuo gorngv naaic ninh oix lorqc, ninh ndonx daaih benx ndonx hnangv ngaengc nyei nor, jauv-mangc ninh yaac mv nor, liuz jauv-baeqc wuov ninh yaac butv daaih ngaengc nyei, janx-ndonx nyei ngaengc deix nyei aqv. Ngaengc nyei yiem nyei naaiv nziaauc, kuv nyei nyei aqv. Lauh deix nyanc la'kuqv wuov zien jauv-ndonx nyei. Liuz dongh muangx gorngv janx nyei naaic dongh heuc wuov ไข่ขี้ม้า nor wuov. Zeiz niaa, Janx-Taiv nor ninh mbuo zuotc janx, zuotc zeiv nyei janx zoux haah, dongh zinh ndaangc mbuo mingh liuz, meih nyanc kuv ga'naaiv nyei janx dorn gorngv, naaic gorngv, nyanc duqv kuv gorx, liemh gorx nyanc duqv kuv gorx, ninh mv oix nyanc. Mbuo Philippines mborqc, Philippines lorqc. Ninh mbuo zeiz lorqc, ninh mbuo buoqc deix dien ninh bun ninh kuv jangv aav lamh zunx fai wuov liuz cuotv daaih maaic wuov jauv-baeqc naaic ninh ngaengc nyei, mv baac jauv-mangc naaic ninh lunc lunc nor ninh ganh wuov, mv baac ninh mv gaengh benx dorn, maaih deix naaic ninh mv gaengh benx, ninh lunc naaiv nyungc wuov. Yie duqv mbuo gorngv daaih fih hnangv nyei, mv benx hiuv nor, nyanc jauv-ndonx. Mbuo duqv nyanc, mbuo nqatv deix bangc jienv mbuo mangc maah. Hnoi mienh naaiv oix bun jaux ndonx lorqc, bun jaux yietc zungv longx nyei, zunx nyei buoz taux zunx dorn nzengc nyei, mv baac norm baav naaic mbuo yietv huangx ninh daaih lunc nyei blopv blopv deix nor, mbuo hiuv gorngv naaiv ninh mv hiuv zunx nyei aqv, mbuo zorqv cuotv daaih. Ninh benx waaic nyei jaux aqv, jaux waaic aqv. Ninh zuqc zueiz nor. Liuz nyanc kuv gorx, diex hnoi nzuonx daaih mbuo maanc lorz wuov deix, maiv zaaix janx maaih maaic nyei. Jangx jienv naaiv nzuonx mingh nor, duqv nyanc nor gengh longx hnyouv haic, nzuonx mingh nor gaanv lorz muangx wuov. Taux daaih la'kuqv, mingh nyanc naaiv nyungc oc, naaiv nyanc ndonx hneiv la'kuqv nzengc jangx. Gorngv waac jatv deix, gorngv waac buangh zuov deix mienh muoz-doic orqc, maaih deix ih zanc buatc mienh muoz-doic bieqc daaih, camv jiez daaih aqv nor, gengh yaac a'hneiv haic duqv daaih buangh wuov mienh muoz-doic yiem naaiv. Laengz zingh mbuo bun biangh bun mbu'ndongx nyei nor. A'jangc gorngv taux jauv-ndonc nor, buatc dauh bun hmien paengv siqv nyei. Yie mv oix. Fai nyanc gau aqv, yaac nor lorqc. Laengz zingh camv haic. Tov dorngc saah. Tov dorngc hnamv daaih. Longx nyei oc, laengz zingh. Longx nyei hnoi mbuo gorngv taux dauh m'jangc zuqc zinh ndaangc wuov, mbuo hoqc taux wuov Kuv Aa mbuo orqc, i dauh zoux wuov haengh doh yiem loz-ngaengc buv orqc, daauh doix haengh doh wuov jangx duqv nyei orqc. Ih hnoi nor mbuo aengx bieqc deix taux wuov saeng-ngaengc buv nyei daauh dauh haengh doh orqc. Ninh dauh Saa^maa^lie Janx-Muangz naaiv mbuo duqv gorngv jiex daaih. Ninh ih hnoi mbuo hoqc taux nyei jauv nor, ninh za'gengh mingh zunh kuv fienx naaiv nyuoqc. Ninh benx yietc dauh haengh doh wuov, Saa^maa^lie nyei haengh doh orqc. Ninh mbuo nyei gorngv taux ninh nyei jauv zinh ndaangc mbuo gorngv daaih se jangx duqv nyei fai, dongh muangx wuov, jangx duqv mbuo hoqc jiex daaih deix dien nyei fai, meih nzutv deix dien mangc gaax hnangv nor. Ninh hnangv mbuo aengx daux jienv mingh orqc, borqv jienv mingh. Daaih mbuo hoqc camv nzunc nyei oc, gorngv taux buatc ninh, buatc ninh mv baac maaih ninh hiuv nyei jauv camv nyungc nyei. Yesu gorngv taux haaix ninh mv baac haih maaih ninh jauv daaih caux Yesu sux nyei camv nyungc dongh aav. Yesu zungv gorngv taux, maaih ganh zungv haih gorngv taux nyei oc. Ninh weic ninh mv baac hiuv deix jauv camv nyei. Ninh nzengc camv nor, mbuo m'sieqv dorn zungv nangc hnangv nor, hiuv mv buatc duqv jiex muangx, ninh hiuv nyei, hiuv taux ninh mbuo nyei jiex daaih nyei jauv, hiuv taux ninh ong-taaix nyei jauv, hiuv taux ninh mbuo a'hneiv taaih nyei mienh se dongh haaix dauh, liuz ninh mbuo liouh haaix nyungc liouh njiec daaih bun ninh mbuo nqa'haav doic nyei mienh. Liuz yaac ninh aengx hiuv taux ndau wuov, ninh mbuo Saa^maa^lie Janx naaic yiem yietc norm mbong zaangc Ziouv, yaac aengx hiuv taux wuov Yiutai Mienh naaic aengx yiem ganh norm mbong zaangc Ziouv. Ninh hiuv duqv deix jauv nyei oc, baac ninh hiuv camv nyungc nyei. Ih caux Yesu gorngv jienv daaih oc, gorngv taux wuom, gorngv mingh gorngv daaih, gorngv taux zaangc Ziouv nyei dorngx. Liuz naaic, gorngv mingh gorngv daaih aqv, dangh ninh mbuo aengx buatc, mbuo aengx mingh taux yietc kang dongh wuov jienv haic nyei aqv, buatc hiuv camv nyungc nyei oc. Ceix Yesu gorngv waac lauh mv baac buatc ninh waac mv nzengc oc. Ih nziex ninh mv baac peix fuc haic, maaih dauh m'jangc dorn oc, mbuo yaac mv zeiz gorngv m'jangc dorn maaih hnyouv nyungc m'jangc dorn mv zeiz, mv baac zinh ndaangc weic zuqc m'jangc dorn naaic mv maaih leiz caux m'sieqv dorn gorngv waac. Lengc jeiv nyei Yiutai m'jangc dorn caux naaiv Saa^maa^lie m'sieqv dorn haic fai, ninh mbuo ganh wuov Yiutai Mienh caux Yiutai Mienh duqv mv bun gorngv waac aqv, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn duqv mv bun, mv maaih leiz. Liuz naaiv se lengc jeiv nyei aengx ganh fingx nor, dongh wuov ninh mbuo mangc zanc wuov fingx nor, aengx buatc gorngv waac nor aengx buatc ganh nyungc haic nyei aqv. Liuz nor ih nziex ninh mv baac haiz mbuoqc horngh nyei wuov, wuov dauh Yiutai jun-zeiv mienh naaiv fungc oix caux mbuo gorngv waac oc, mbuo dungv benx wuov mengh dauh waaic nyei mienh, mengh dauh zanc nyei mienh, dungv benx haauc horngh mienh. Ninh naaiv zaangc horngh mienh naaiv, ninh cingx caux mbuo gorngv waac, za'baav ninh yaac oix caux dauh gorngv deix aengx saaix deix fai, saaix deix cong-mengh fai, saaix deix nuiz loz-hnoi ong-taaix ngaeqv nyei jauv fai, mbuo mv hiuv oc, mv baac buatc ninh zuqc zunc jienv mingh oc. Da'liuz meih aengx jangx taux haaix nyungc, mv dangh sieqv dorn naaiv lengc jeiv nyei bun meih aengx zuotc taux haaix nyungc? Buatc ninh gorngv mingh gorngv daaih ninh buatc aqv, gengh nyei Ziouv Yesu naaiv gengh nyei ganh nyungc haic nor, ninh gorngv hnamv daaih Ziouv Yesu naaiv benx douc waac mienh aqv nor, ninh za'naaic liemh zeih tiuv gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv aqv. Ninh hiuv duqv, o, buoqc zaangc, se gorngv douc waac mienh naaiv ninh mbuo oix deix jauv. Zuqc Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv heuc meih nyei nqox daaih hnangv naaic nyei aqv. Ninh gorngv mingh gorngv daaih, o, hnangv nor, yie gorngv bieqc lingh wuonh nyei jauv maiv bung aqv naaiv, bun ninh a'hneiv deix fai hnangv naaic mbuo mv hiuv lorqc, mv baac mbuo buatc hnangv muangx gorngv ninh hiuv duqv nyei nyungc-nyungc ziex nyungc jauv ninh hiuv duqv nyei naaiv, buatc mv daaih jiex muangx zeiz pou-tong nyei, jiex muangx Ziouv Yesu hiuv ndaangc oix daaih buangh ninh mi'aqv. Gorngv Ziouv Yesu oix hnangv nor longc ninh, Ziouv hiuv ndaangc nyei mbuo, Ziouv Yesu daaih mangc zaqc nyei daaih zuov jienv yiem wuov wuom-kuotv naaiv, naaic nyei. Longx nyei orqc, weic zuqc Yesu naaiv ninh maaih buo nyungc fiem-fingx mbuo zutv zunv naaic orqc. Yie duqv gorngv jiex nyei, ninh gorngv ninh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem naaiv, mbuo dauh dauh hiuv nyei orqc. Yesu fai mbuo nyei Ziouv naaic ninh benx wuov Singx Lingh, ninh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem. Ih zanc ninh caux yiem naaiv Meiv Guoqv, ninh caux wuov dauh liuz daaih dongh yiem nyei wuov Ang^gitc Deic-Bung, dauh muangx yaac benx hnangv Janx-Taiv Deic-Bung, gunv mbuo yiem hnangv deic-bung yaac baac, Ziouv Singx Lingh naaic zanc-zanc caux mbuo dongh yiem. Ninh mv zuqc gorngv ih zanc yie caux wuov dauh liuz, dangh yie mingh caux wuov dauh dongh yiem, mingh caux, mv zeiz, ninh za'gengh yiem norm ziangh hoc aqv. Ninh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem. Ninh maaih nyungc ninh zanc-zanc hiuv fai ninh hiuv nzengc orqc. Ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic, yiem hnyouv hnamv nyei sic naaic, Ziouv yaac hiuv nzengc. Hnangv naaic Ziouv nyei waac se gorngv yiem tov bun yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv caux nyei nzuih gorngv nyei waac naaic, yiem meih nza'hmien naaic zoux duqv horpc nyei. Weic zuqc wuov mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei jauv naaic mienh hiuv, mv baac Ziouv hiuv. Da'faam nyungc Ziouv naaic ninh wuov cuon nernh, za'gengh cuon nernh haic aqv. Ninh cuon nernh, ninh maaih lingc, ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, haih zoux duqv nyungc-nyungc, mv maaih nyungc naaic ninh mv haih zoux nyei. Mv deix buo nyungc orqc, ninh zanc-zanc hiuv, ninh zanc-zanc dongh yiem, ninh cuon nernh haic. Fai ninh zoux nyei jauv ninh za'gengh maaih qaqv, mv maaih nyungc dongh mbuo nyei sic naaic hlo jiex ndaangc ninh nyei za'eix fai hlo jiex ndaangc ninh nyei qaqv fai hlo jiex ndaangc ninh nyei banh zeic orqc. Weic zuqc Ziouv ganh zeiz naaiv lungh ndiev maanc muotc daaih, ninh ganh longc ninh nyei za'eix, ninh ganh longc ninh nyei nzuih fai longc hnyouv nyei hnamv hnangv dungv cuotv daaih. Hnangv naaic Ziouv naaiv za'gengh cuon nernh haic nyei Ziouv orqc, mbuo nyei Ziouv naaiv, mbuo nyei Ziouv naaiv orqc. Se longx haic, ih hnoi mbuo aengx daux jienv mingh orqc, aengx daux jienv mingh, aengx borqv jienv mingh. Wuov hnoi mbuo gorngv taux hnangv daux liuz gorngv nor, ninh mbuo gorngv gau taux buoqc zaangc nyei jauv liuz, ninh mbuo dorh deic-mbong orqc, dorh deic-mbong daaih gorngv, O, yie mbuo Saa^maa^lie Mienh yie mbuo naaiv, Nge^li^sim zaangc mbuo, Nge^li^sim zaangc mbuo Yiutai Mienh naaiv, yie wuov Ye^lu^saa^lem, Ye^lu^saa^lem mv baac ninh mbuo cuotv norm mbuox daaih wuov yiem wuov Si^on Mbong wuov orqc, mbuo yiem norm mbong, yie mbuo yiem norm mbong. Gorngv gau Ziouv gorngv, Taux maaih hnoi mbuo mv zeiz yiem wuov norm mbong, yaac mv yiem wuov norm, mv yiem wuov norm mbong, yaac mv yiem wuov norm mbong. Mbuo zaangc Ziouv naaic mv zeiz hnangv naaic aqv. Naaiv norm ziangh hoc duqv taux aqv orqc. Ninh gorngv nyei jauv, ninh gorngv se yiem 24 wuov ninh gorngv orqc, 24 ninh gorngv, Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh se oix zuqc longc nzengc lingh wuonh caux zien leiz zaangc orqc. Yie mbuo tiuv daaih benx lingh wuonh oc, longc nzengc mbuo lingh wuonh fai longc nzengc mbuo laangh fiem fai longc nzengc mbuo nyei za'eix fai longc nzengc mbuo hnyouv zaangc. Weic zuqc wuov Ziouv naaic benx Singx Lingh, mbuo mangc mv buatc nyei nyungc naaic mbuo zaangc Ziouv fai mbuo buoqc zaangc Ziouv fai mbuo sienx Ziouv mv baac oix zuqc longc dongh mbuo mangc mv buatc nyei nyungc, mbuo mangc mv buatc se mbuo nyei laangh fiem, mangc mv buatc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc hnyouv zaangc Ziouv, longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh zaangc Ziouv nyei hnangv naaic oc. Mv nzunc hnoi mbuo borqv jienv mingh 25 oc. Ninh nor douc muangx doqc 25 liuz dangh wuov douc liuz tov meih doqc 26 oc. Yo^han Sou da'feix zaang, da'feix zaang 25 yiemc. Wuov dauh janx-muangz gorngv mbuox ninh, Yie hiuv duqv Me^si^yaa, dongh mbuox heuc Giduc wuov dauh, oix daaih. Taux daaih wuov zanc ninh zungv oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo. 26 gorngv, Yesu gorngv, Dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv. Gorngv gau oc, gorngv gau mbuo buatc hnangv nor, da'muangx aqv, gorngv buatc nor nzaeng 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 gorngv deix, Yesu caux naaiv Saa^lo^me jiex muangx nzaeng gorngv buatc Yesu nor zoux. Naaiv hnangv mbuo mienh nor mbuo gorngv, haaix dauh mv naaic doix jienv dongh wuov dauh naaic aqv. Gorngv domh mborqv biorngh nyei jangx, mbuo zungv buangh jienv naaiv gorngv zungv a'nqaapv jaax haic, mv baac zuqc zemv hnyouv gorngv dongh mv dauh nyei oc. Dauh janx-muangz ninh caux Yesu gorngv, gorngv gorngv jienv aav lamh taux dorngx dongh Yesu oix bun ninh hiuv, ninh kungx buatc gorngv Yesu benx dauh douc waac mienh oc. Cingx daaih mbuo duqv buatc taux gorngv, o, dongh gorx ih zanc yie buatc meih benx dauh douc waac mienh aqv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv douc waac mienh se benx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Naaiv nzunc ninh ziouc gorngv taux hnangv deix nor zaangc Tin-Hungh, hnangv deix nor baaix Tin-Hungh. Naaiv nzunc ninh ziouc mingh gorngv naaiv oc. Mv baac Yesu gorngv nyei jauv, ninh gorngv mbuox ninh gorngv, dorngx nyei jauv, haaix nyungc nyei jauv mv jienv daaih jienv, se jienv zien longc mbuo nyei zien nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Aengx taux naaiv liuz, mv dauh janx-muangz ziouc aengx tiuv mingh dongh wuov, aengx gauh ndo douc waac mienh aqv. Ninh gorngv taux Me^si^yaa, yie gorngv taux Yiutai Mienh fai ninh mbuo hiuv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo hiuv nyei gorngv Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv naaic, ninh gorngv oix maaih dauh dongh wuov oix daaih njoux mienh, oix daaih bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv cuotv daaih benx bungx nqoi nyei mienh nor. Ih zanc naaiv ninh mbuo zuov jienv nyei. Yaac da'hnangv nor, mv zeiz gorngv daan Yiutai Mienh zuov hnangv, Saa^maa^lie Mienh yaac zuov jienv nyei nor. Mv nzunc dauh janx-muangz ziouc tiuv aqv. Tiuv daaih gorngv taux dongh wuov ninh mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh se dongh dauh ninh gorngv taux Me^si^yaa se heuc Giduc wuov dauh. Dongh dauh oix daaih nor, eix leiz se ih zanc naaiv yie gorngv naaiv, meih yaac gorngv mv zuqc gorngv taux naaiv, mv zuqc gorngv taux wuov nor. Hnangv naaic nor, mbuo i dauh gorngv nyei waac mv jienv aqv, zuqc zuov dongh wuov, dongh wuov oix daaih wuov dauh se Me^si^yaa, dongh heuc, dongh wuov benx Giduc wuov dauh. Da'faanh dauh daaih nor, mbuo gorngv yietc zungv hnangv jangx wuov dauh tengx mbuo paaiv nyei aqv. Wuov dauh gorngv hnangv haaix nor gorngv nor, wuov nyungc za'gengh gauh zien nor, wuov dauh taux, wuov dauh oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo. Bun cing gorngv, ih zanc ninh gorngv haaix nyungc yaac baac, hnangv jangx ninh gorngv mingh, ninh mingh ndaangc nor, Yesu zuqc duqv daic nyei. Dangh Yesu yie gorngv taux naaiv, ninh za'eix winh jauv mingh nyei gorngv, Yesu aengx gan jienv ninh mingh hnangv nor. Mv baac taux naaiv ninh aengx gorngv yietc nyungc, ninh ganh jiez gorn gorngv ndaangc oc, gorngv, O, mv dauh yie mbuo zuov jienv mv dauh Me^si^yaa, mv dauh daaih taux naaiv, haaix nyungc yaac baac, ih zanc mbuo nzaeng, mbuo mv zeiz nzaeng, mv baac se meih gorngv caux yie gorngv nyei naaic, dongh wuov dauh mbu'ndongx mienh Me^si^yaa taux nor, ninh mbuox nzengc yie mbuo hnangv naaic nor, yie mbuo zuov mv dauh nyei eix leiz oc. Mbuo buatc dauh janx-muangz ninh hiuv taux naaiv nyei bun cing gorngv, ninh yaac maaih, ninh mv zeiz gorngv la'guaih yiem nyei mienh aqv, ninh maaih sienx fim, ninh yaac zuov jienv mv dauh njoux Ziouv nyei. Liuz nor, ninh mbuo zuov nyei naaic caux wuov Yiutai Mienh fih hnangv nyei zuov, zuov mv dauh njoux Ziouv fai Me^si^yaa mv dauh. Hnangv nor gorngv liuz nor, mbuo buatc gorngv dongh yaac se biei yiemc yiemc nyei se dongh Yesu gorngv, Ih zanc caux meih gorngv waac naaic dongh dauh aqv, dongh yie nor maah. Hnyouv naaic liemh zeih haiz jangx. Yesu mv zuov nyei, Yesu mv zuqc zuov gorngv meih cai gaax yie benx haaix dauh, yie hiuv duqv meih jauv-louc yie nor mv gorngv. Yesu gorngv, Dongh yie, dongh meih gorngv wuov dauh aqv, Me^si^yaa fai Giduc wuov dauh, mbuox nyungc-nyungc meih mbuo naaic, ih zanc dongh caux meih gorngv waac dauh nor maah. Ih zanc Yesu ganh porv bun ninh liemh zeih koi ninh zingh bun ninh zieqv daaih gorngv, Zien-zien dongh a'jang jiez gorn gorngv taux wuom, gorngv taux wuom-kuotv, aengx hiuv duqv meih nyei hmuangv doic nyei jauv-louc, aengx gorngv taux dorngx dauh nyei zaangc Ziouv nyei ziangh hoc liuz, ih zanc daaih taux naaiv nor, meih gorngv Me^si^yaa nor, mv zuqc gorngv nyungc ndaauv, Me^si^yaa se dongh yie. Longc yaac laengz zingh aqv. Nyungc da'liuz maaih buatc haaix nyungc aengx jaa deix dongh buatc naaiv 25 taux 26. Yie buatc dauh janx-muangz ninh gengh nyei, ninh zaengx hingh aqv. Ziouv Yesu oix gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv aqv. Nor mbuo mangc Ging-Sou oix gorngv wuov dauh janx-muangz gorngv mbuox, gorngv mbuox Ziouv Yesu aqv. Ninh gorngv mbuox lorqc, ninh gorngv, Yie hiuv nyei. Naaiv ninh gorngv, Ziouv Yesu porv mengh wuov naaic hnamv daaih ninh mv bieqc hnyouv nzengc lorqc. Mv baac ih zanc naaiv ninh Zanc naaic gorngv se ninh hiuv aqv nor, dongh Giduc wuov dauh oix daaih nor, ninh gorngv wuov nor, Ziouv daaih nor oix mbuox nzengc nyungc-nyungc yie mbuo naaic. Nyei a'leiz nor bun mbuo buatc oix gorngv Ziouv Yesu daaih naaic, Ziouv Yesu naaic ninh porv mengh fai mv zeiz gorngv Ziouv Yesu daaih lorqc, Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou aqv, Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou naaiv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, Ziouv naaic porv mengh bun mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei jauv naaic, hiuv wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo hiuv aqv, gorngv mbuo daic mingh nor, diex hnoi oc mbuo sienx Ziouv mbuo duqv faaux mingh yiem caux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen naaiv mv hiuv aqv, naaiv deix jauv naaiv nqemh jienv nyei sic. Hnangv nor, aengx ziex nzunc naaiv bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo, Ziouv Tin-Hungh naaic ninh bun mbuo hiuv nyei naaic, dongh wuov gaux aqv. Mv baac maaih ziex nzunc naaic mbuo mingh oix hiuv dongh wuov mv lamh longc nyei jauv aqv. Doqc Ging-Sou naaic, oix maaih mv lamh longc nyei, mv zeiz joux-joux Ging-Sou maaih lamh longc lorqc. Mv baac ziex nzunc oc, Ziouv Tin-Hungh ninh bun nyei, bun mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv, zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv. Naaiv se benx wuov gorn hlo nyei dongh Ziouv oix bun mbuo hiuv. Mv baac maaih deix naaic mbuo mingh oix hiuv ganh nyungc nyei jauv. Ninh zoux gau za'naaic pien mingh, sienx nyei jauv za'naaic pien mingh nor, maaih ziex dauh naaiv mbuo hiuv gorngv, o, meih porv mengh bun deix hiuv gaax Zaangc Diex wuov buo nyungc wuov, Singx Lingh, Singx Dorn, o, maaih ziex dauh fin-saeng dorh wuov daaih porv mengh zinh ndaangc oc. Yie jangx zuqc fin-saeng gorngv hnangv jaux wuov, maaih jauv-kuqv, jauv-mangh, jauv-siqv daaih dongh norm jaux. Porv mengh ziex nyungc nyei. Nor, mienh muoz-doic mbuo, se gorngv mbuo daaih naaic yie porv mengh gaax Ziouv Yesu dongh haih hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor, nor maaih ziex dauh oix porv mengh ganh nyungc. Naaic mbuo naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo haih porv mengh gorngv Ziouv Tin-Hungh se hnangv haaix nor, hnangv haaix nor naaic mbuo zungv fih ndongc caux Ziouv mi'aqv. Nor deix jauv naaic mbuo mv zungx nzauh gorngv oix zuqc hiuv deix jauv. Mbuo hiuv nyei jauv mbuo oix hiuv naaiv dongh Ziouv Yesu ninh daaih, ninh oix bun mbuo hiuv duqv njoux en nyei jauv, Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, dongh wuov longc jienv haic nyei jauv. Mbuo yie gengh nyei peix fuc haic buatc Ziouv Yesu bun ninh oc, bun ninh hiuv. Pou-tong naaic Ziouv Yesu mv nangc mbuox mienh naaiv gorngv se yie dongh naaiv Maa^si^yaa ninh zungv bingx jienv. Ninh zorc baengc ninh gorngv, dongh mbuo haaix dauh oc, dongh mbuo haaix dauh oc, gorngv yie zoux naaiv zoux naaiv, ninh zuqc bingx jienv. Ninh mv gaengh oix mbuox. Mv baac ninh mbuox daaih njien muangx, weic zuqc ninh buatc oc, daaih njien muangx naaiv gengh nyei Saa^maa^lie Janx mbuo buatc nyei mienh youz ninh mbuo aengx benx njien muangx naaiv. Hnangv naaic Ziouv Yesu maaih hnyouv gengh nyei korv-lienh haic ninh, diev duqv, dongh yie, dongh yie, meih aqv, naaiv aqv, naaiv naaic nyei. Ziouv se naaic mbuox ninh aqv. Hnangv nor mbuo aengx mbuo hiuv duqv Ziouv caux hiuv duqv Ging-Sou naaic ganh nyungc haic. Gorngv mbuo gorngv nyei, mbuo ziex dauh hiuv duqv Ging-Sou mbiaangc, hiuv duqv hnangv nor nyei, mv baac maengc naaic ganh nyungc. Gorngv mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix mbuox mbuo. Hnangv nor mienh muoz-doic mbuo doqc Ging-Sou naaiv, Ziouv Yesu mbuox gorngv se mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbuo Tin-Hungh nyei guoqv dongh oix bieqc dongh hnangv beiv fu'jueiv faix nyei jauv nyei a'leiz naaic, bun mbuo doqc Ging-Sou naaic bun mbuo m'zing naaic hnangv fu'jueiv faix nyei, hnangv wuov maaih hnyouv m'zing nyei hnyouv aqv. Doqc Ging-Sou naaic gengh nyei sienx aqv, hnangv fu'jueiv faix sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic maaih nyungc hnyouv. Nor hnangv nor gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaic, mbuo zuqc zanc hnyouv hnangv fu'jueiv faix nyei, maaih fu'jueiv nyei m'zing doqc Ziouv Tin-Hungh waac nor, mbuo zuqc buatc Ziouv Yesu mv zeiz kungx buatc nzaangc hnangv naaic oc. Aamen oc, longx nyei. Mbuo i dauh dorc gorngv duqv longx yaauc nyei oc. Mangc naaiv 25 ninh gorngv, mv baac jiex muangx mbuox ninh oc, weic zuqc ninh mbuo nzaeng nzaeng gau nzaeng hingh liuz, fai ninh ganh haiz gorngv, aav, naaiv haaix nor ni nor mv maaih sic gornx fai oc. Liuz hiuv duqv mv maaih jauv mingh, ninh gorngv, o, mbuo naaiv nzaeng meih, mv baac jiex muangx naaiv ninh sienx Yesu zoux douc waac mienh oc. Ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaic zoux douc waac mienh aqv. Zoux douc waac mienh caux Me^si^yaa naaic ninh mv fih hnangv. Douc waac mienh naaic Tin-Hungh bun daaih douc Tin-Hungh nyei waac hnangv Yo^han, jiex leiz dauh Yo^han, hnangv E^li^yaa, hnangv naaic oc. Liuz maaih ziex dauh nyei benx douc waac mienh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh mbuo mbuox liuz zien leiz ninh mbuo zuqc mbuox baeqc fingx oc. Hnangv naaic, ninh daaih jiex muangx naaiv, Saa^maa^lie jiex muangx naaiv ninh sienx gorngv Yesu naaic mv zeiz pou-tong nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh benx dauh douc waac mienh, weic zuqc ninh hiuv duqv taux daaih nyei gorn-baengx gorn-ndoqv nor oc. Ninh nzunc naaiv mv baac ninh mv gaengh sienx, ninh mv gaengh sienx gorngv, ninh mv gaengh hiuv, ninh mv gaengh hiuv gorngv dauh naaiv benx wuov zien Tin-Hungh nyei Dorn nyei. Ninh se gorngv, o, mbuo naaiv nzaeng, meih yaac benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yie mv baac daaih hiuv deix mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic nyei. Nzaeng gorngv hingh ninh gorngv, mbuo mv zuqc naaiv nzaeng lorqc. Eix leiz naaic se gorngv mbuo mv zuqc naaiv nzaeng zuov taux Me^si^yaa, meih yaac zuov, yie yaac daaih zuov dauh Me^si^yaa, yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh nyei. Yie mbuo mv gunv yie mbuo sienx Tin-Hungh mv baac yie mbuo zaangc ganh nyungc zorpc jienv lorpc zorpc nyei zaangc, mv baac yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh nyei. Ninh nor hnangv nor mbuo zuov jienv taux norm hnoi wuov Me^si^yaa daaih oc, ninh daaih maanc pauv mengh nor nyei. Liuz ninh gorngv mbuo naaiv nzaeng njiec ndongh lorqc, naaiv maiv dauh tengx mbuo paaiv sic. Mbuo yaac buatc longc jienv nyei, yie mbuo yaac daaih buatc longc jienv nyei. Mbuo gorngv yiem Si^on Mbong, yie mbuo yiem naaiv Ge^li^sim yaac buatc longc jienv nyei. Naaic mbuo zuov jienv taux dieh hnoi Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn oc, ninh zeiz Yesu gorngv dorngc, Tin-Hungh nyei Dorn, Me^si^yaa, weic zuqc Yiutai Mienh heuc Me^si^yaa. Yesu naaic benx ninh nyei mbuox hnangv, hnangv gorngv cing dorngh, hnangv gorngv liuz zanc naaic benx norm mbuox hnangv nyuoqc Yesu naaic. Liuz nzunc naaiv mbuo gorngv naaiv gauh longx deix naaiv mbuo ziouc gorngv Me^si^yaa oc. Ninh gorngv zuov dieh hnoi Me^si^yaa daaih taux, Tin-Hungh nyei Dorn daaih tengx mbuo porv mengh aqv. Mbuo hiuv aqv, ninh daaih tengx porv mengh nzengc liuz mbuo mv zuqc maaih dorngx nzaeng nor oc. Naaiv 25 se hnangv naaic. Liuz Yesu ziouc haiz, naaiv gengh haiz hnangv dongh muoz gorngv naaiv gengh dien jienv aqv, naaiv gengh zuqc mbuox ninh, ninh gengh ndongc naaiv nyei. Mbuo yaac mv zeiz gorngv Yesu hnangv naaiv gorngv lorqc, mv baac mbuo ganh baamh mienh mbuo sienx naaiv gorngv, ninh gengh ninh ndongc naaiv nyei ngorc hnangv naaiv, mbuo zuqc gorngv zaqc nyei aqv. Meih ndongc caux jienv yie gorngv waac dongh yie wuov dauh aqv naaiv nyuoqc. Nqikc waac naaic ninh gorngv, mbuo mienh naaic gorngv dongh ih zanc caux meih gorngv waac, gorngv jienv waac naaiv dauh se dongh wuov dauh aqv nor. Naaiv se mbuo porv mengh mv baac se longx nyei, maaih deix eix leiz oc, benx deix eix leiz. Mv baac mbuo mangc nqikc waac nor, ninh gorngv naaic ninh eix leiz naaic ninh gengh gorngv zaqc, ninh gorngv gengh gorngv zaqc nyei, ninh gengh gorngv taux ndoqv nyei, ninh gorngv, se dongh yie naaiv maah nor nyuoqc eix leiz aqv. Ego nor, ego naaic eix leiz gorngv yie nor nyuoqc, yie se nor nyuoqc, yie se dongh wuov dauh aqv, yie se Me^si^yaa nor nyuoqc eix leiz aqv. Yie se dongh wuov dauh aqv nor nyuoqc, ninh mv gorngv mbuox mv baac ninh gorngv eix leiz, yie se dongh wuov dauh aqv. Dongh ih zanc caux meih gorngv jienv waac naaiv dauh niaa nor nyuoqc, eix leiz dongh yie aqv nor nyuoqc. Ninh za'naaic gorngv baeng zaqc nyei gorngv nyuoqc, longx nyei orqc liuz. Meih mv zuqc zuov haaix dauh Me^si^yaa daaih caux meih porv mengh. Me^si^yaa dongh souv jienv meih nza'hmien naaiv caux meih gorngv waac naaiv porv mengh mbuox meih naaiv. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv longc jienv mbuo nyei, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix nzong, haaix norm mbong, yiem haaix nzong ndau, yiem haaix wuonc ndau, yiem haaix norm deic-bung mv longc jienv. Mv baac mbuo buoqc zaangc Ziouv naaic weic zuqc Tin-Hungh fai mbuo nyei Ziouv naaic benx Singx Lingh. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh fai sienx mbuo nyei Tin-Hungh naaic oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo laangh fiem fai longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh orqc. Mbuo baamh mienh naaiv maaih lingh wuonh nyei, longc nzengc mbuo lingh wuonh buoqc zaangc fai sienx orqc. Hnangv naaic nyuoqc, eix leiz ninh oix gorngv daaih naeqc jienv nyei za'feix wuov orqc. Hnangv naaic orqc, laengz zingh Ziouv. Mbuo aengx jangx zuqc maaih hnyouv aengx dau fai? Buatc gorngv se wuov dauh jiex muangx naaiv ninh hiuv gorngv se Me^si^yaa nyei jauv naaic se yiem wuov loz-ngaengc waac daaih. Nor, maaih ziex dauh gorngv ih zanc naaiv mbuo mv zuqc nzauh doqc loz-ngaengc waac, doqc siang-ngaengc waac duqv aqv. Nor, maaih deix fin-saeng zungv hnangv naaic njaaux aqv. Naaiv zien-zien loz-ngaengc waac naaic se gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv camv nyei. Se gorngv mbuo oix kungx doqc siang-ngaengc waac mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu mv baac mv ndongc dongh wuov mbuo, ndo dongh wuov mbuo doqc jienv yiem loz-ngaengc waac daaih. Hnangv naaiv tov orn hnyouv mienh muoz-doic maaih deix mbuo hnamv daaih, o, naaiv loz-ngaengc waac mbuo mv longc aqv, se mv zeiz. Mbuo aengx daux nqaang mingh doqc naaiv orqc, loz-ngaengc waac naaiv hnangv naaic. Loz-ngaengc waac zoux gorn ndoqv. Se gorngv mbuo sienx nyei jauv naaic mbuo mv maaih loz-ngaengc waac nor, mbuo nyei sienx liuz fim naaic ninh mv wuonv. Mbuo yaac kungx buatc Yesu cuotv seix hnangv, hiuv duqv Yesu naaic yiem haaix ndau daaih nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac naaiv ninh tengx bun mbuo gauh wuonv liuz, siang-ngaengc waac ninh benx biouv benx biangh dongh wuov, mbuo zungv oix zuqc hiuv taux ninh gorn, hiuv taux ninh nyei nzung oc. Liuz jiex daaih mbuo buatc mv dauh sieqv dorn caux Yesu gorngv waac lauh nyei, mv baac ninh hnangv jangx hnangv ndau wuov zuqc zoux mbuo duqv jiex nyei fai mbuo haiz norm dorngx cietv zungv mv baac nyaiv naaiv yaac haiz mv zeiz ninh dorngx, aengx nyaiv wuov yaac haiz mv zeiz ninh nyei dorngx nyei aqv. Liuz nor, mbuo daaih pan naaiv nyaiv, pan wuov nyaiv nyaiv, da'faanh nyaiv mv zuqc ninh dorngx nor, hnangv haaix norm dorngx sietv naaic mbuo daaih mv longx, mbuo zuqc lorz taux buatc dongh haaix norm dorngx sietv naaic mbuo gengh nyaiv zuqc. Maaih deix mbuo gorngv haiz mbuo dauh sietv mv baac gengh zinh mv zeiz mbuo dauh sietv nyei, ninh mbuo zeiz cuotv sietv fai hnangv naaic nyei. Liuz nor, ih zanc buatc mv dauh jiex muangx naaiv ninh hiuv camv nyungc nyei jiez gorn. Mbuo buatc Ziouv Yesu baac baac hungx jienv daaih lorz ninh liuz nor, weic zuqc Ziouv Yesu mangc taux ndo nyei dorngx se ninh lingh wuonh. Ninh nyei lingh wuonh naaic ninh ngorc nqaatv taux zien leiz, weic zuqc ninh nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc sic, ninh zoux nyei jauv yaac maaih ziex nyungc mv horpc, mv baac ninh hnyouv naaic ninh za'gengh se matc jienv Tin-Hungh nyei aqv. Ninh hnamv Ziouv nyei. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh, mbuo buatc Ziouv Yesu beiv taux gorngv mbiauh zuoqc aqv, nduov wuov gaengh zuangx zuoqc aqv nyei, siou duqv. Hnangv naaic nor, Yesu se daaih mv zuqc mingh wingc jauv, mv zuqc simv norm dorngx, ninh baac baac daaih, mv norm mungv yaac baac baac hungx jienv norm wuom-kuotv daaih. Ninh mv zeiz daaih lorz wuom, ninh daaih lorz mv baac janx-muangz oc. Ninh nor ih zanc mbuo buatc gorngv, dongh wuov mbuo buatc nyaiv mv zuqc nyei dorngx, ih zanc Yesu mbuox ninh mi'aqv, dongh mv norm dorngx oc, dongh ih zanc gorngv Me^si^yaa, mv zuqc mingh haaix ndau lorz, hnangv jangx daux liuz gorngv nor. Yietc gau ninh naaic sai-gorx, mienh camv gorngv yie benx dauh benx dauh, mbuo gorngv benx haaix dauh? Ninh yaac mv gorngv gorngv ninh benx haaix dauh. Ziex dauh mienh gorngv meih benx dauh dauh daaih, ninh yaac mv gorngv. Mv baac Ndau wuov mbuo buatc taux nqa'haav laanh mienh naaic gaax, meih benx Tin-Hungh nyei Dorn naaic, Bilaatv duqv zuqc daaih naaic, ninh zungv gorngv, ninh gorngv naaic ninh ganh gorngv ziex nyungc nyei. Mv baac ih zanc Yesu ninh gengh, mbuo mangc taux naaiv ninh buatc Ziouv Yesu ninh maaih hnyouv gengh hnamv yaac korv-lienh dauh sieqv dorn. Dauh sieqv dorn naaiv jangx benx yietc dauh ba'gi yungh dongh wuov dingx laaih mingh. Dingx laaih corc mv gaux, jangx jangx ninh maaih mun nyei dorngx camv ninh aqv. Mbuo yie mangc taux gorngv ninh longc la'biaa torngx nqox naaic, yie hnamv daaih ninh lorz wuonv nyei dorngx ninh lorz mv duqv, cingx daaih yietc dauh jiex mingh hnamv daaih mv yaac mv benx, benx lorz dauh lorz mingh lorz daaih, lorz taux da'luoqc mv dauh mv zeiz, mv baac mbuo la'guaih caux mv dauh yiem jienv aqv. Naaiv mbuo mangc ga'nyiec mbuo buatc ninh mbuo sic mv ziangh horngh, mv baac se gorngv mbuo mangc ndo nyei dorngx nor, Ziouv buatc taux ninh mun nyei dorngx, yaac buatc taux ninh qiemx nyei dorngx. Hnangv haaix nor zoux bun ninh nyei hnyouv maiv nqaatv, hnangv haaix nor zoux bun ninh haiz beuv nyei, mv zuqc ninh lorz mv deix ga'naaiv aqv. Mv zuqc ninh biaa nyei nyaav nyei mingh bangc m'jangc dorn zoux bun mbuo beuv. Meih bangc mv bangc yaac mv beuv, se gorngv meih wuonh lorz mv gaengh buatc waac ziangh maengc nyei wuom, lorz mv buatc waac ziangh maengc nyei nyorx, lorz mv buatc ziangh maengc nyei gorn nor, hnangv haaix nor biaa yaac baac, mv gunv ninh meih maaih taux ndau waac da'juov dauh da'ziepc dauh mv baac ninh mv beuv nyei aqv. Weic naaiv Yesu se daaih baac baac hungx jienv duqv muangx daaih. Daaih gau nor, Ziouv yaac mv bun norm ziangh hoc piatv mingh oc. Mv gunv ninh mbuo gorngv nyei jauv fiev faaux fiev njiec, fiev faaux mborng fiev njiec mbaiv nyei, ih zanc Yesu gorngv, dongh meih gorngv wuov dauh naaic dongh yie. Buatc Ziouv Yesu ninh za'gengh maaih hnyouv korv-lienh duqv muangx, mv zuqc mingh haaix dauh lorz aqv, dongh mv dauh aqv. Buatc Ziouv nyei hnamv naaic za'gengh ndo, ndo jiex ndaangc dongh mbuo hnamv duqv zaaix. Zuqc hnangv muangx gorngv, gorngv taux daaih janx muangx haaix nor haaix nor nor, maaih deix mbuo hnamv daaih, daaih janx muangx waaic haic nor. Mv baac ih hnoi naaiv, yie liuz zanc nor oc, yie se gorngv yie beiv taux daaih janx muangx nor, yie zungv gauh waaic ninh hnangv naaic nyei. Mbuo mv zeiz gorngv longc ziex torngx nqox nyei jauv, mv baac maaih ziex nyungc nyei mbuo waaic nyei jauv maiv dauh hiuv, mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh hiuv nor oc. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv se gorngv haaix dauh hiuv duqv gorngv mbuo, mbuo qiemx zuqc Ziouv nor, mbuo duqv baengh orn aqv. Liuz mbuo laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo buatc mengh nyei Ziouv Yesu ninh daaih lorz naaiv nyungc daaih lorz zuiz-mienh nor oc. Ziouv Yesu yaac gorngv jienv wuov, dongh wuov haaix dauh dongh wuov longx nyei wuov, ninh mbuo mv qiemx zuqc ndie-sai nor, wuov gorngv Faa^li^si Mienh deix jauv wuov. Hnangv nor, liuz Ziouv Yesu buatc mv dauh naaiv gengh nyei qiemx zuqc Ziouv, Ziouv daaih lorz ninh. Ih hnoi aqv, Ziouv njiec daaih lorz mbuo. Ziouv hnangv janx-cing gorngv oc, Ziouv yiem caux mbuo dauh dauh nyei, mv zeiz yiem caux mbuo dauh dauh, yiem norm-norm dorngx nyei. Liuz Ziouv Yesu ninh ganh gorngv gorngv se, yie yiem jienv wuov ngaengv wuov hnyouv gaengh aqv. Se gorngv mbuo koi gaengh nor, yie oix bieqc daaih caux mbuo nyanc hnaangx nor. Mienh muoz-doic mbuo sienx Ziouv jiex daaih wuov, bun mbuo hnamv mangc gaax gorngv, yie sienx daaih guai longc zuiz sienx hnangv fai nor oc. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz oix bun mbuo kungx longc zuiz sienx hnangv. Ziouv oix bun mbuo gengh nyei maaih jiu tong nyei jauv caux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv oix duqv, oix bun Ziouv yaac oix mbuox mbuo hiuv duqv gorngv se Ziouv se benx Ziouv aqv. Se gorngv mbuo duqv Ziouv nor, mbuo duqv nyungc-nyungc nzengc aqv. Hnangv naaiv oc. Deix nyei mbuo sienx Ziouv nyei jauv naaiv za'gengh longc nzengc mbuo laangh fiem sienx oc. Mv dungx sienx gorngv hnangv daaih jiex muangx naaiv za'bouc sienx gorngv ninh benx Tin-Hungh douc waac mienh. Ninh mbuo nyei wuov Hipv^lu waac gorngv rabbi, rabbi se zoux fin-saeng oc. Mbuo mv baac mv dungx hnangv ninh nor za'bouc sienx gorngv Yesu naaic benx dauh kuv fin-saeng njaaux mbuo fai Ging-Sou naaic benx Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc sienx gorngv ninh daaih njoux mbuo caux jienv. Yaac mv dungx mangc minc zinh nyei jauv hnangv, mv baac zuqc mangc gorngv ih zanc mv zeiz yie doh naanc nyei kouv nyei sin hoic yie. Mv baac taux wuov mbuo guei seix naaic mbuo duqv njien-youh. Hnangv da'liuz gorngv nor, Yesu yietc gau naaic ninh mv mbuox jiex mienh gorngv yie naaic Tin-Hungh fai yie Tin-Hungh nyei Dorn oc. Gorngv dorh mingh yie Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac ih zanc naaiv ninh benx daauh nzunc dongh ninh jiez gorn gorngv, yie se dongh ninh naaic, yie se Me^si^yaa. Ninh mbuo aengx mangc yiem Maako oc, Maako 9 zaang 41 yiemc, mv baac ninh aengx gorngv, yie naaic Me^si^yaa se gorngv meih mbuo, ninh gorngv taux mbuox ninh sai-gorx, se gorngv mienh sienx meih mbuo benx Me^si^yaa nyei horqc saeng nor, fai gan ninh wuov dauh fai hnangv nor, ninh mbuo bun aax wuom mbuo nor, ninh mbuo yaac duqv zingh nyeic naaic nyei. Weic zuqc mienh mv sienx Yesu zoux Me^si^yaa nor, sienx Yesu zoux yietc dauh fin-saeng, rabbi, rabbi fai mbuo mienh waac gorngv, mv sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, sienx zoux fin-saeng heuc rabbi, fin-saeng nyei. Ninh nor, mv nzunc naaic se gorngv mbuo sienx Yesu zoux Tin-Hungh Dorn nor, mbuo zuqc ninh zoux Me^si^yaa nyei. Ninh waac ninh bun duqv nqoi nyei. Mv zeiz kungx sienx gorngv Yesu zoux rabbi hnangv, mv baac zuqc sienx Yesu gorngv benx Me^si^yaa dauh nyei. Ninh longx nyei oc. Ninh hnoi bun mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx mv baac za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx, oix zuqc hiuv duqv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo nyei zuiz tengx mbuo. Dongh mbuo qiemx zuqc nyei mienh mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, yaac hiuv, ninh yaac oix tengx mbuo oc. Hnangv naaic, weic zuqc ninh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem oc. Hnangv naaic mbuo aengx mangc bieqc naaiv, aengx bieqc da'nyeic yiemc oc, dongh naaiv 27 oc, ninh gorngv, Wuov zanc sai-gorx mbuo nzuonx daaih buatc Yesu caux wuov dauh jien-muangz gorngv waac ziouc maiv mengh baeqc, mv baac maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix dauh hnangv nor naaic wuov dauh m'sieqv dorn, Meih daaih lorz haaix nyungc? Fai naaic Yesu, Zoux haaix nyungc meih caux ninh gorngv waac nor? Ninh nor mangc gaax wuov, dongh muangx maaih hnyouv aengx hietv naaiv 27 fai? Haaix diuc ninh mbuo mv naaic taux fai? Buatc taux gorngv ndau wuov, hnamv daaih sai-gorx mbuo ninh mbuo zungv yietv, ninh mbuo mingh lauh deix yie daaih nqaang daaih zungv buatc wuov deix yie daaih gorngv waac zungv gorngv duqv lauh naaiv camv nyungc jauv naaiv hnamv daaih mv benx kuh ziangh hnangv deix nor naaic weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic gorngv daaih lauh yaac gorngv duqv ndo haic nyei, mbuo jiez gorn nyei waac mbuo mv haiz ninh waac-gorn duqv ndo hnangv deix nor jiez gorn nor. Mv duqv hnangv deix nor naaic weic zuqc mv lauh hoc naaiv mbuo mingh hangx Yesu gorngv duqv mingh caux ninh, mv dungx caux Saa^maa^lie mienh gorngv waac, yaac gorngv hniev weic zuqc ninh gorngv jienv lauh aqv. Fai mbuo gorngv mbuox ninh gorngv mbuo Yiutai Mienh aah, mv caux mv nyungc janx gorngv waac naaic, mbuo hnamv daaih sai-gorx mbuo ganh hiuv hnangv, Yesu mv hiuv mv nyungc leiz, Yesu yaac hiuv nyei. Hnangv naaic nor yaac mv zuqc naaic aqv. Liuz nor ninh mbuo ziouc naaic haaix jangx mv hiuv duqv aqv, zuqc hnangv deix nor naaic ziouc naaic, ninh mbuo sueih sueih hnangv nor, sic hnangv nor mingh, mienh daaih ei jienv naaic mingh gouv weic zuqc mbuo daaih taux liemh zeih mingh nqaengx, taux liemh zeih mingh hangh naaic yaac mv duqv. Liuz wuov deix gorngv nyei waac naaic taux jienv nyei dorngx hnangv, gorngv taux Me^si^yaa nyei jauv naaic mv zeiz gorngv nziaauc nyei waac, mv zeiz jiex jauv la'guaih gorngv nyei waac hnangv naaic nor. Sai-gorx mbuo yaac ziouc naaic, hnamv daaih ninh mbuo yietv taux ziouc ninh mbuo haiz diqv dien wuov deix nyei waac-dueiv waac-setv waac nor, jiez gorn mbuo mv hiuv, mv baac yie hnamv daaih, yie haiz deix waac naaic ninh mbuo zungv haih buatc hiuv gorngv Yesu daaih naaiv zoux haaix nyungc liuz weic diuc Yesu heuc ninh mbuo mingh mungv mingh maaiz lungh aanx aqv. Hnangv nor nor, mv gaengh zuqc naaic aengx muangx jienv mingh weic zuqc buatc gorngv ninh mbuo gorngv nyei jauv se benx jienv nyei, gorngv taux Me^si^yaa nyei jauv. Zeiz nyei oc. Da'liuz maaih maaih hnyouv tipv deix fai? Hnangv muangx gorngv lorqc, liuz yie buatc naaiv se aengx hietv nyungc se wuov, wuov deix mv deix sai-gorx naaic ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux, Ziouv Yesu naaic mv zoux ei leiz. Liuz mv ei jienv gorngv hnangv naaic nor, buatc ba'tong nyei jauv, Ziouv Yesu gorngv deix jauv naaic, Ziouv Yesu ninh zoux ziex nyungc nyei wuov, hemx Faa^li^si Mienh ninh mbuo zoux hnangv nor zoux hnangv naaic. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac mv naaic Ziouv Yesu nor, yie bun yie jangx zuqc gorngv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic se gorngv mbuo maaih sienx fim hlo faaux naaic, mbuo mv maaih waac naaic camv aqv. Ziouv aac, weic haaix diuc naaiv bun yie? Ziouv aac, weic naaiv? Ziouv weic hnangv nor? Ziouv aac, hnangv naaiv ngopv hnangv nor aqv. Naaiv mv bieqc hnyouv mv baac ninh mbuo zungv hiuv jienv nyei oc, gorngv mv gorngv waac camv sieqv dorn, lengc jeiv nyei Saa^maa^lie Janx hnangv naaic nor, hnangv naaic aqv, benx leiz jauv ninh mbuo mv bieqc hnyouv weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv, mv baac sienx gorngv Ziouv Yesu zoux duqv horpc nyei, yie sienx aqv, yie bungx dingc hnyouv sienx aqv. Hnangv naaic nor cingx daaih mv mengh ngopv Ziouv Yesu fai naaic Ziouv Yesu hnangv nor. Oc, maaih ziex nzunc mbuo doqc Ging-Sou mbuo haiz mv bieqc hnyouv, mv baac oc, bun mbuo gunv sienx. Maaih ziex dauh nyei mv haih sienx Ziouv weic zuqc maaih waac naaic camv haic, weic haaix diuc hnangv nor, weic haaix diuc hnangv nor, weic haaix diuc hnangv naaic. Bun mbuo ganh zaah mangc mbuo oc. Gorngv mbuo maaih sienx fim longx naaic, sienx fim hlo naaic, mbuo mv naaic naaic Ziouv gorngv weic haaix diuc sic hnangv nor, weic haaix diuc hnangv nor, hnangv nor oc. Mbuo gorngv mbuo qaqv kungx naaic hnangv, liuz mbuo gunv naaic maaih deix mienh naaic Ging-Sou naaic zungv mv hietv hnyouv naaic, guaix oix naaic hnangv, mv hietv hnyouv oix duqv waac-dauh aqv. Hnangv ziex nzunc nyei Faa^li^si Mienh mv baac naaic Ziouv Yesu mv baac hnangv naaic oc. Nor bun mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bungx hnyouv sienx dingc Ziouv oc. Mbuo buangh nyei jauv mbuo naaic gaax Ziouv, mbuo mv dungx naaic gorngv weic haaix diuc fai mbuo naaic haih naaic lorqc, mv baac gauh longx nor mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, maaih bun yie zoux haaix nyungc yiem mv kangx sic hnangv naaic oc. Longx yangh mbuo i dauh gorngv duqv zuqc nyei, gorngv tox nyei oc. Liemh caux jienv naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh naaic gorngv taux Saa^maa^lie oc nyei wuov haengh douh. Mv baac maiv hiuv duqv gorngv ninh benx dauh dauh haengh douh, mv baac ninh yaac oix zoux hoqc yiem Yesu daaih oc. Ninh nor Yesu daaih naaiv dorn deix ziangh hoc naaic daaih njaaux ninh, dangh mbuo buatc ninh oc, dangh mbuo buatc ninh benx haengh douh oc. Ninh njaaux dauh hiuv duqv zien leiz, oix zuqc dauh hiuv deix dongh nitv fai nitv nyei liuz, Yesu dorh norm ziangh hoc daaih njaaux ninh bun ninh hiuv. Mv baac Yesu yietc daaih mangc jienv buatc ninh qiemx zuqc wuov, Yesu tengx tipv dongh wuov ninh wuov caa nyei dorngx, ninh caa dongh wuov mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc. Ninh hnangv jangx dongh muangx gorngv nor, kungx mingh dorng jaa longc wuov dauh yaac mv a'hneiv, longc wuov dauh yaac mv a'hneiv. Mv baac Yesu oix tipv naaic dongh wuov yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc, dongh wuov mv zuqc longc mienh daaih tipv wuov oc, mv zuqc longc baamh mienh daaih tipv wuov oc, tengx mbuo tipv wuov oc, tipv bieqc. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc nyei naaic mv zeiz baamh mienh haih bun duqv nyei, mbuo qiemx zuqc nyei naaic Tin-Hungh bun hnangv. Hnangv naaic oc, liuz nor, mv zuqc sai-gorx mbuo naaic ninh hiuv duqv Yesu nyei da'hnangv jang nyei deix i dauh dorc gorngv nor, ninh mbuo mv zuqc naaic, mv zuqc naaic gorn lorz baengx lorz naaiv lorz wuov, weic zuqc buatc naaiv waac yietc cing nyei, buatc mbuo zoux nyei jauv yietc zingx nyei, ninh mbuo yaac mv maaih haaix nyungc benx jienv zoux nyei jauv daaih bun mbuo haih cai dorngc fai mv zeiz. Yesu yaac za'gengh zingx nyei, ninh yaac mv maaih haaix nyungc caux mv dauh jien muangx. Ninh mbuo gengh gorngv taux Maa^si^yaa, ninh yaac mv gunv gorngv buatc hnangv jangx buatc mangc sic naaic, buatc mv jangx mv zeiz sic, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv zuqc naaic wuov. Ninh nor naaiv mv zeiz kungx benx Yesu caux naaiv Saa^maa^lie jien muangx mengh dauh waaic nyei jien muangx nyei jauv hnangv, mv baac mbuo mangc taux mbuo ganh nyei wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh maah, buatc ninh zoux fin-saeng caux dauh sieqv dorn gorngv waac, mv baac mv dungx laaic dorngc maah. Nzunc baav dauh fin-saeng maaih waac oix zuqc mbuox dauh sieqv dorn fai? Nzunc baav dauh sieqv dorn benx auv-guaav fai benx sieqv dorn fai benx sieqv nqox fai mv maaih nqox fai auv-leih, buatc ninh caux fin-saeng gorngv waac, mv baac yiem wuov domh zuangx dorngx naaic, nzunc baav ninh maaih hnyouv oix zuqc naaic fin-saeng fai mv dungx la'guaih gaqv dorngc, mv dungx la'guaih laaic dorngc nyei. Sai-gorx mbuo guai nyei zoux duqv nyungc zeiv longx mbuo mangc oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx pien mbuo, naaiv domh zuangx dorngx niaa, naaiv mv maaih nyungc lorqc, nzunc baav nor maaih dorngx jienv nyei caangh laangh hnangv naaic. Yie buatc yietc diuc hnangv naaic, weic zuqc mbuo naaiv maaih deix m'zing naaic, ba'laqc liangv haic, buatc naaiv buatc wuov nyei, cai naaiv cai wuov nyei. Zeiz nyei, Ziouv gorngv nyei waac yaac longx nyei. Mv baac weic zuqc naaiv yaac benx hnangv jangx gorngv mv zeiz bouh tong oc, yietc dauh jun-zeiv mienh caux dauh mengh dauh waaic nyei sieqv dorn yiem domh zuangx nyei wuov lorngh dorngv nyei gorngv waac naaiv, ninh daaih maaih longx nyei jauv gorngv hnangv, mv zuqc cai yaac mv zuqc naaic, mbuo mv hiuv. Mv baac hiuv duqv gorngv ninh maaih ninh nyei wuov, ninh maaih ninh nyei jauv naaic, ninh maaih ninh nyei jauv njaaux nyei nor nyungc eix leiz oc. Hnangv jangx doqc liuz gorngv, se gorngv mbuo nyei sienx fim hlo gaux nor, mbuo mv zeiz nyungc-nyungc naaic nzengc, weic zuqc Ging-Sou naaic se gorngv mbuo lorz waac-muonc daaih naaic naaiv, ninh maaih camv gorngv, mv baac waac-muonc ninh zoux cuotv nyungc aqv. Mbuo naaic nyei waac naaic, mbuo nyei, mbuo sienx fim naaic, mbuo oix zungv oix zuqc yiem jienv Tin-Hungh wuov bung liuz mbuo naaic weic ceix mbuo sienx fim. Mv zeiz gorngv lorz waac-muonc daaih naaic liuz bun mienh dau mv duqv fai lorz waac-muonc daaih naaic bun mbuo buatc gorngv ni Ging-Sou naaic daaih mv zeiz nyungc-nyungc zungv zeiz nzengc, maaih deix zungv maiv hiuv. Hnangv nor nyungc naaic fai hnangv nor nyungc hnamv naaic nzengc baav naaic ninh mv zeiz tengx zuqc mbuo, ninh zoux daaih hoic zuqc mienh yaac hnangv jangx daaih taux baeng jienv mbuo hnangv oc. Hnangv naaic nor, ziex nyungc naaic mbuo mv zuqc hiuv nzengc. Gorngv taux hiuv nyei jauv naaic mbuo mienh naaic maaih deix haiz dien haaix nyungc buatc dien haaix nyungc naaic daaih zimh gorn naaic baengc nyei lorz loh. Liuz ninh guangc ziangh hoc aqv. Se gorngv naaiv ninh aengx naaic duqv nor, aav dangh wuov 28 ninh wuov douc, daaih jiex muonz ninh maiv haih zoux zuqc ninh mbuo zuqc aengx nyei wuov, meih yaac gorngv yie yaac gorngv, i dauh zuqc aengx lorz waac daaih porv mbuox nor, ninh guangc wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc mi'aqv. Hnangv naaic nor, naaic nyei mienh aah, mbuo mienh aah, nzengc gorngv, o, haih naaic nyei mienh aah, bun cing gorngv ninh maaih cong-mengh, ninh guai, mv baac mbuo zuqc mangc naaic nyei waac. Jangx taux mbuo doqc sou nyei ziangh hoc naaic, da'baav mienh naaic naaic waac ga'sie muonc gorx ninh nyei waac naaic maiv lamh longc aqv. A'muoz yaac mv maaih. Mbuo ganh mangc liuz deix waac mv oix zuqc naaic, deix waac naaic naaic daaih zuqc hnyouv ga'naaiv mi'aqv. La'guaih naaic daaih nduov mienh jatv zungv oix jatv nyei. Mv baac mbuo se gorngv haaix dauh oix naaic haaix nyungc naaic, zuqc naaic liuz bun mienh hnamv duqv tong, liuz naaic liuz bun mienh gauh bieqc bouc gauh ndo nyungc. Mv zeiz gorngv naaic daaih weic oix mbenc sic fai oix caengx sic fai naaic daaih da'eix benx waac-la'zapv, benx waac-muonc mv deix naaiv za'gengh haiz maaih haaix nyungc mienh camv nyei lorqc. Mv baac mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo gengh benx nyungc nyungc zeiv sienx, mbuo gorngv taux sienx Ging-Sou fai sienx Ziouv naaic, maaih nyungc nyungc mbuo zuqc bungx se sienx gaux aqv. Ganh nyungc naaic ziex nyungc nyei, maaih deix mbuo nyungc baav waac-muonc mbuo mv gorngv taux aqv. Liuz nyungc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo bungx bieqc hnyouv gorngv sienx. Sienx naaic za'gengh sienx aqv. Sienx naaic bun cing gorngv mv hiuv nzengc, mv hiuv cing, nyungc baav mbuo maiv hiuv, mv hiuv gorngv ninh za'gengh sienx hnangv haaix nor, mv baac mbuo sienx dingc gorngv Ziouv zoux nyei jauv naaic horpc nyei, hnangv haaix yaac gauh horpc mbuo hnamv nyei jauv nyei lorqc. Weic zuqc Ziouv naaic ninh hiuv nzengc nyei jauv hnangv nor. Gorngv taux waac-naaic, gorngv nyungc zeiv oc, waac-naaic naaic, maaih baav nor mienh muoz-doic naaic daaih naaic longx nyei oc, mv baac maaih baav nor naaic daaih naaic, yie zuqc liemh zeih hnamv nyei hnangv nor. Maaih dauh naaic gorngv, wuov Yo^han dongh wuov jiex leiz, wuov jiex leiz daaih Yo^han wuov ninh zuqc haqv jaang daic naaic, ninh daic ndaangc daaih haqv fai, haqv fai dongh mv gaengh daic wuov daaih haqv. Naaic deix jauv naaic, ninh laaic duqv ga'daic liuz daaih haqv jaang fai, liuz mv gaengh daic daaih haqv fai hnangv naaic. Yaac naaic muonc gorngv mbuo zuqc hnamv taux deix jauv. Gorngv mbuo mangc Ging-Sou nor, buatc gorngv se wuov ninh daaih zuqc haqv jaang nyei ziangh hoc naaic, ninh mv zeiz gorngv daic ndaangc daaih haqv hnangv naaic nyei. Liuz deix jauv naaic tengx mbuo siec hnangv nor yaac mv baac mv hiuv duqv. Maaih deix nor tengx mbuo fai mv tengx fai mv hiuv lorqc. Mv baac nor bun mbuo hnamv nyei, mbuo naaic nyei jauv hnangv nor. Mv baac yie mv baac bun yie hnamv nyei liuz mbuo ziouc hiuv duqv mienh dongh wuov naaic nyei mienh cuotv jienv nyei hnangv nor. Gorngv taux naaic hngaqv naaic, weic zuqc naaic duqv benx ninh nyei zuiz aqv, ninh mbuo zorqv ninh hngaqv daic nyei, daaih bangc nangh hngaqv hnangv oc, hungh hec. Ninh mbuo daaih, weic zuqc ninh daic mingh daaih hngaqv naaic maiv nyungc mueiz naaiv, ninh mbuo zorqv zuiz ninh, nqemh ninh, Gorngv Helotv longc ninh nyei muoz-doic nyei auv orqc, naaiv se daaih longc ninh nyei muoz-doic gorx fai youz daaih ninh nyei janx nyei waac naaic ninh gorngv muoz-doic nor, mv baac dorh daaih nyei auv daaih longc aqv, dorh ninh nyei nyaam fai daaih longc nyuoqc. Liuz nzuonx Yo^han ziouc gorngv meih zoux naaic dorngc nyei nyungc aqv, dorh daaih daaih longc wuov deix hnangv. Daaih buangh naang hngaqv daic daaih zorqv zoux zuiz nyuoqc, dingc zuiz nyuoqc orqc. Naaiv se bieqc deix dien naaic gorngv dauh. Mbuo mingh 28 oc, ninh gorngv, yie tov dongh muangx doqc 28, mingh taux 29 liuz dorh liuz doqc 30 oc. Wuov dauh janx-muangz ziouc guangc jienv ninh nyei nie-haaix-louh wuov nzuonx mungv mingh mbuox yiem mungv nyei mienh, Meih mbuo daaih mangc gaax, maaih dauh mienh ninh gorngv nzengc yie zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh maiv zeiz Giduc fai? Zuangx mienh ziouc cuotv mungv mingh mangc Yesu. Longx haic. Hnangv naaiv, jangv Yesu mbenc ninh hnyouv zoux haeng douh, ih zanc ninh gengh cuotv mingh zoux dauh dauh haeng douh nyei naaiv mbuo nyei siang-ngaengc waac orqc. Wuov deix naaic benx Tin-Hungh douc waac mienh, mv baac mv dauh janx-muangz naaiv, mv dauh sieqv dorn naaiv mingh dauh zanc nyei mienh naaiv, Yesu coqv ginv ninh daaih benx dauh dauh haeng douh nyei naaiv siang-ngaengc waac. Ninh gengh cuotv mingh zunh kuv fienx mingh mbuox ninh nyei laangz nyei mienh Sakaa orqc. Ninh gengh mangc gaax ninh gorngv Sakaa, mv baac daaih nziex baav mienh waac ninh daaih faan daaih gorngv se Sikaa. Ninh cuotv mingh mbuox orqc, mbuox deix zungv Saa^maa^li mienh gorngv, Yesu aac, Yesu aac, fai Tin-Hungh nyei Dorn naaiv, naaiv nyungc waac longx nyei orqc. Dongh muangx meih buatc ninh gorngv nyei waac naaic bun meih jangx taux haaix nyungc, yie bun mbuo i dauh porv mengh ndaangc. 28, 29, 30. Mbuo jiez gorn mbuo buatc gorngv daaih janx-muangz ninh oix buangh mienh camv, ninh se daaih bangc loz-aqc ninh ndaam wuom orqc. Ninh bun cing gorngv ninh oix simv mienh, oix wingc jauv. Mv baac ih zanc ninh hiuv liuz, buangh liuz Me^si^yaa, ninh nyei maengc liemh zeih tiuv. Ninh dongh wuov jiex daaih ninh oix biaux, oix bun mienh buangh ninh, ninh mv oix bun, ninh mv oix buatc mienh. Ih zanc ninh ganh guangc jienv nie-haaix-louh mv zaangh wuom naaiv hoc naaiv. Jiez gorn taux wuom biauv gorngv duqv lauh, gorngv ih zanc ninh guangc jienv ninh mv jangx, gorngv ninh, wuov buatc haaix yie gorngv oix daaih naaiv cie wuom nyei, oix buangh mienh camv. Ih zanc ninh ziouc guangc jienv nie-haaix-louh, ninh ziouc nzuonx mingh haav mungv. Liuz ninh mingh lorz mienh camv aqv. Ninh gorngv taux ninh buangh ninh haiz nyei jauv, ninh hiuv nyei jauv. Liuz ninh gorngv heuc wuov deix gaav deix mangc gaax. Mv dauh mienh gorngv taux ninh nyei jauv, mbuo buatc gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh nyei loz-jauv jiex daaih dingc naaic, mv gunv jiex daaih mbuo mv hiuv Tin-Hungh mbuo haiz nyei, mv baac ih zanc ninh mv benx nyei nyei sic weic zuqc ninh nyei eix, ninh nyei fingx, ninh nyei nyungc-nyungc ninh goiv aqv. Liuz nor ninh ziouc mingh lorz mienh liuz ninh gorngv, wuov dauh se gorngv nzengc nyei jauv liuz ninh naaic wuov deix mangc gaax, mv dauh se mv zeiz Giduc fai? Ninh naaic mv zeiz gorngv mv zeiz oc, ninh sienx gorngv zeiz. Ninh se daaih ninh mbuox wuov deix gorngv, mv dauh naaiv hnangv nor, weic zuqc ninh gorngv taux nyei jauv. Ih zanc ninh yaac mv fingx aqv, weic zuqc fingx Yesu fingx mv jienv liuz, mienh yaac hiuv duqv ninh jauv nyei oc. Liuz nor ninh daaih taux daaih ninh ziouc gorngv mbuox deix gaav deix daaih mangc, bun cing gorngv ninh buangh aqv, dongh mbuo zuov wuov dauh aqv. Mbuo yaac zuov, Yiutai Mienh yaac zuov wuov dauh Me^si^yaa wuov, Giduc wuov dauh wuov daaih aqv. Hnangv naaic nor ninh oix mv zeiz daan ninh ganh buangh hnangv, ninh nyei hnyouv liemh zeih hnangv jangx maaih guaax douz daaih za'gengh hiaangx nyei, jorm nyei, zoux bun ninh zaqc zuqc huaang-huaang zaang-zaang, ziouc gaanv jienv guangc mienh haaix louh naaic bun cing aqv. Duqv ninh bungx guangc fai don jienv wuov nyei daaih mv gunv naaiv mingh fai zoi jiez borqv ndau bungx hiuv oc. Buatc gorngv ninh nyei hnyouv gengh liemh zeih jorm fai nyei aqv. Ninh yiem mv jienv aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo hiuv duqv, zien-zien hiuv duqv Giduc nyei mienh naaic, mbuo mv zunh Giduc nyei jauv naaic, mbuo mv haih yiem aqv. Mv daaih jiex muangx ninh maaih nyungc hnyouv, mbuo buatc gorngv ninh yietv buatc hnangv nor liuz, ninh gorngv liuz hnangv, ninh ziouc za'gengh liemh zeih dongh ninh funx hnangv jienv haic nyei ga'naaiv ninh guangc nduov. Liuz ninh mingh lorz mienh. Ba'hnoi ninh biaux mienh, ih zanc ninh mingh lorz mienh. Ba'hnoi naaic nziex ninh gorngv taux ninh ganh nyei naanc zingh, gorngv taux ninh nyei jauv, ninh nyei nqox hnangv naaiv hnangv wuov, mv baac ih zanc ninh mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc zien-zien buangh Tin-Hungh nyei mienh, ninh nyei maengc zuqc maaih goiv yienc. Se gorngv buangh liuz hnangv hnangv so, buangh liuz daaih nzauh nzauh nyei ndaam jienv wuom lomh nzuonx mi'aqv naaic, naaiv mv zeiz za'gengh buangh Me^si^yaa oc. Mv baac mbuo buatc mv daaih jiex muangx, ninh nyei maengc naaic liemh zeih haiv jangx za'gengh doix-ngaanc aqv, tiuv liemh zeih tiuv nzengc oc. Mbuo ganh mangc, mbuo ganh zungv haiv jangx guaax douz zungv haih jaam jienv bieqc taux mbuo ganh nyei nyungc oc. Mbuo buatc gorngv Ziouv camv duqv jiex muangx gorngv camv nyungc nyei, ih zanc gengh ndortv ndoqv nzengc mi'aqv. Ninh se daaih hnangv nor, liuz gaanv duqv mingh lorz mienh, liuz dorh mienh daaih hiuv duqv dongh ninh buangh mv dauh Ziouv oc, Giduc. Longx haic zeiz nyei oc. Liuz ninh maaih hnyouv aengx tipv fai? Buatc mv joux waac guangc hnangv naaiv, mbuo yaac jangx zuqc wuov Ziouv Yesu heuc ninh sai-gorx wuov, ninh sai-gorx liemh zeih guangc wuov mungz la'haaix, wuov Lewi, Matv^taai wuov, ninh siou zoux zinh butv zoih nyei, mv baac ninh guangc hnangv nor oc. Liuz aengx mbuo buatc kuv jangx jiez gorn naaiv dauh m'sieqv dorn naaiv ninh kungx gorngv wuov sin zaangc nyei jauv hnangv. wuom nyei jauv bun yie liuz yie mv zuqc daaih kouv aengx daaih ndaam aqv hnangv naaic. Mv baac ih zanc naaiv bieqc taux lingh wuonh nyei jauv mi'aqv, ninh oix zuqc deix jauv naaic ninh guangc nqoi aqv nor. Liuz yie buatc gorngv se mbuo mingh zunh kuv fienx naaic dongh maaih haaix nyungc nyauv zuqc mbuo naaic mbuo zuqc guangc. Hnangv Ba'lauh fin-saeng gorngv mbuo tiux, tiux maaih haaix nyungc nyauv nor orqc, mbuo sai tiux nyei mienh naaic mbuo zuqv lui-houx mbuo hiuv duqv zuqc haaix nyungc, haaix nyungc maaih haaix nyungc dongh wuov baeng jienv mbuo, mbuo zuqc guangc nqoi. Da'hnangv muangx gorngv ninh duqv benx siang-mienh mi'aqv liuz mbuo buatc orqc gorngv se mbuo zunh kuv fienx dongh wuov baamh gen nyei jauv, Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx daauh nzunc nor, heuc mv dungx dorh wuov mingh, mv dungx dorh naaiv mingh, mv dungx dorh wuov mingh, se weic zuqc Ziouv Yesu oix bun ninh nyei sai-gorx bangc Ziouv Yesu hnangv Ziouv Yesu ganh benx dongh wuov liuc leiz nyei wuov. Mv dauh ninh mbuo nyei hoc-dauh gorngv Saa^maa^lie nyei haengh dauh, haengh doh nor orqc, haengh doh ninh se mingh zunh kuv fienx aqv, mbuo buatc aqv, naaiv deix jauv naaiv ninh guangc aqv, ninh zuqc tiux jienv mingh aqv, gaanv jienv mingh gorngv aqv. Hnangv muangx gorngv lorqc ninh naaic daaih mangc gaax maah, mv dauh naaiv maiv zeiz Giduc fai naaic? Hnangv mbuo domh mienh heuc mbuo fu'jueiv naaic, meih naaic mv hiuv fai? Jiex jauv mangc cie, cie zong naaic fu'jueiv hiuv aqv. Benx waac naaic dongh wuov mbuo hiuv nyei. Mbuo aengx hnamv orqc, zuangx mienh zungv hiuv gorngv, o, dauh naaiv daaih gorngv waac caux janx dorn, aengx gorngv waac caux janx dorn aqv. Aengx tiux jienv daaih mangc gaax daaih aengx maiv dorh janx dorn. Naaiv nzunc hnangv mangc gaax mbuo mienh hnangv nor hnamv. Ninh ganh ninh yaac zuqc hnamv nyei gorngv fai naaic hnamv gorngv se mienh oix sienx nyei fai mv sienx fai, mienh zungv mv daaih aqv. Mv baac ninh weic zuqc ninh buangh Ziouv Yesu mi'aqv, ninh nyei maengc tiuv mi'aqv. Hnangv yiem Lugaa Sou 15 zaang gorngv Ziouv Yesu gorngv waac-beiv, ba'gi yungh dingx laaih, wuov aengx nyaanh dingx laaih, dorn-faix dingx laaih, yietv nzuonx daaih naaic maaih dongh a'hneiv haic nyei hnyouv aqv. Mbuo ganh liouh jienv mv duqv. Mbuo sienx liuz Ziouv mbuo duqv zorc yingx daaih naaic maiv dauh siou jienv, mbuo cuotv mingh gorngv, gorngv Ziouv nyei jauv bun ganh dauh duqv haiz. Hnangv nor orqc, liuz zuangx mienh za'naaic hnangv nor cuotv mingh mangc Ziouv Yesu hnangv nor, weic ninh bungx hnyouv Ziouv Yesu, ninh buangh Ziouv Yesu yaac mbuo mingh zunh kuv fienx naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu ndaangc, oix zuqc zorc yungz daaih nyei mbuo gorngv nyei waac naaiv ganh nyungc haic. Dongh mbuo mv zorc yungz nyei nor, njaaux Ging-Sou naaic ganh nyungc nyei jauv hnangv nor, naaiv mbuo buatc mv dauh nyei maengc, mv dauh nyei waac liemh zeih nor, zungv siang-sienx nyei. Hnangv nor, hnamv daaih mv dauh nyei waac naaiv ninh gorngv nyei, ninh nyei qiex ganh nyungc nyei, mv benx nyungc aqv. Wuov deix gengh yaac hiuv nyei, zinh ndaangc gorngv gaam nyei, mv benx daaih mangc gaax naaiv maah, yie buangh jienv nyei. Naaic mv bingx aqv, bingx jienv aqv. Yie buangh Giduc aqv, yie hiuv duqv Giduc aqv nor. Se gorngv ninh aengx buangh siang-jangc dorn dongh ninh oix nor, ninh mingh gorngv waac-njomc hnangv, mv baac naaiv ninh daaih nauc nauc nyei gorngv bun mienh hiuv aqv. Mienh ziouc tiux jienv daaih. Zeiz nyei orqc, ninh guangc nor orqc, ninh guangc ninh nyei naanc zingh, ninh guangc ninh you nzauh, ninh weic zuqc naaiv wuom naaiv benx beiv taux dongh ninh qiemx zuqc nyei orqc. Funx jienv daaih ndaam wuom naaic, zoux gau tiux jienv mingh, mv jangx dorh jienv wuom nzuonx orqc. A'hneiv gau, liuz guangc ninh naanc zingh, guangc jienv wuom kuotv, liuz tiux mingh mbuox mienh orqc, mingh zunh kuv fienx, weic zuqc ninh duqv Yesu zoux Giduc nyei, zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz nzunc ninh mingh zunh, ninh hnangv deix nyei i dauh dorc gorngv nor, ninh mbuo gorngv duqv toux nyei longx nyei orqc. Ninh mingh tiux jienv mingh za'naaic a'hneiv gau, nauc nauc nyei mbuox deix, meih mbuo daaih naaiv maah, mangc gaax maah, naaiv yie buatc naaiv daaih zeiz nyei, mbuo daaih mangc gaax nor nyei. Weic zuqc ninh dungv gorngv nzengc nor, 29 ninh gorngv gorngv nzengc nor. Mv baac naaiv ninh gorngv hmuangv deix dien nyei. Yesu kungx gorngv taux ninh nyei wuov dorng jaa nyei jauv hnangv orqc. Mv baac ninh buatc naaic benx ndo nyei, buatc longc jienv nyei, yaac ziouc jienv duqv ninh waaic jiex nyei maengh dauh, dungv wetv cuotv nzengc, duqv ninh bingx jienv ndo nyei orqc, dungv wetv cuotv nzengc aqv. Liuz nor, mv gunv ninh gorngv naaic yietc norm dorngx hnangv, mv baac ninh funx naaic dungv benx ninh nyei maengc nyei nyungc wuov. Ninh se gorngv gorngv nzengc aqv nor, zien-zien naaic dungv gorngv nzengc, gorngv taux meih longc biaa torngx liuz juqv torngx dauh yaac mv zeiz meih nqox nor, mv nzuonx nuqv taux ninh hnyouv dungx mun nyei dorngx yaac mv baac beiv taux gorngv wetv nzengc aqv, hiuv nzengc aqv. Mv wuov deix naaic deix baav fai fitv sic, fai fiuv sic hnangv, gorngv yaac mv benx nyungc wuov. Ninh ziouc funx naaiv Yesu hiuv nzengc ninh aqv. Ninh zoux nyei jauv ninh bingx jienv yiem mbueiz jiex nyei dorngx, maiv dauh hiuv. Ninh longc biaa torngx mv baac maaih deix mienh naaic hiuv duqv gorngv ninh longc buo torngx fai, longc i torngx fai, biei torngx fai. Mv baac Yesu gorngv meih longc biaa torngx dungv zeiz, aengx meih longc jienv juqv torngx, torngx dungv zeiz nyei, gengh gorngv nzengc aqv. Mv maaih nyungc bingx jienv naaiv nyungc wuov deix. Ninh mv maaih nyungc-nyungc naaic bingx duqv jienv Yesu nyei. Hnangv nor liuz nor ninh ziouc gorngv ninh hiuv nzengc nyei jauv nyei maengc duqv yie bingx jienv mbuo wuov deix jauv wuov, mbuo dungv hiuv wuov nor oc. Ninh aengx mangc 30 ninh gorngv, ninh eix leiz naaic, 29 naaic gorngv wuov deix hnangv jangx gorngv oix hiuv duqv naaiv haaix dauh gengh ndongc naaic nyei, hiuv taux wuov dauh jiex muangx nyei maengc nyei. Liuz 30 naaic wuov deix ziouc a'hneiv nyei caux jienv mingh nyei. Ninh mingh zunh kuv fienx mbuox liuz wuov deix, wuov deix mienh ziouc nzunc jienv ninh mingh muangx Yesu orqc, longx haic ninh mingh tengx Yesu zoux haeng douh. Wuov dauh Saa^maa^lie ziouc muangx tengx Yesu zoux haeng douh mingh tiux mingh mbuox mienh aengx yuoqc jienv mienh daaih, aengx yiem wuov hungh-kuotv buangv nzengc muangx Yesu zunh kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh nyei wuov, ninh nyei kuv fienx orqc, duqv njoux en nyei jauv nyei aqv. Mbuo mangc ninh za'gengh dorh jienv mienh daaih mangc Yesu, daaih muangx Yesu, longx haic benx yietc dauh wuov mengh dauh zanc nyei mienh, benx haac horngh mienh fai haac dangv mienh orqc, haac dangv mienh. Mv baac ninh ih zanc benx yietc dauh dongh wuov Yesu nyei wuov haeng douh orqc. Ninh tengx Yesu zoux haeng douh fai zoux ninh nyei sai-dorc, wuov deix zoux sai-gorx, ninh zoux sai-dorc nyei orqc. Ninh nor ninh daaih gengh mingh yuoqc mienh daaih muangx kuv fienx duqv njoux nyei, duqv njoux en nyei kuv fienx orqc. Laengz zingh longx haic naaiv mbuo mangc yietc nyungc naaic mbuo buatc ninh zoux nyei jauv naaiv. Ninh za'gengh zoux daaih naaic Tin-Hungh fai Yesu, ninh daaih lorz mbuo naaic, yie buatc yietc nyungc naaic ninh daaih lorz naaic ninh mv zeiz lorz zaangc horngh mienh, ninh mv zeiz lorz longx nyei mienh, ninh mv zeiz lorz butv-zoih mbuov, ninh mv zeiz lorz duqv maengc longx, mengh dauh longx, ziex nyungc ninh lorz nyei naaic duqv aiv jiex nyei, zanc jiex nyei, zinc jiex nyei, liuz ninh ganh daaih liepc, ninh ganh daaih bouh wuov deix hlang orqc hnangv naaic. Mbuo buatc ninh nyei maengc naaic ninh daaih hnangv naaic gorngv nyei, ninh gorngv ninh daaih lorz naaic duqv laanh zanc nyei mienh. Hnangv naaic mienh muoz-doic daaih hnangv jangx douc liuz gorngv nor, mbuo sienx Ziouv mienh naaiv, mbuo mv zeiz dungx longx nyei mienh, mbuo benx maaih zuiz nyei mienh, mbuo benx butv baengc mienh, mbuo daaih qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo benx zuiz-mienh mangc jienv mbuo daic mbuo nyei maengc ndortv deic nyuoqc, mbuo se daaih lorz Yesu duqv njoux, mv zeiz kungx lorz minc zinh baengc sin duqv longx hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh aqv, taux hnoi duqv longx orqc. Longx haic. Naaiv se benx nyungc-nyungc zeiv dongh mbuo buatc wuov, zoux ndaav jiex muangx naaiv ninh duqv la'kuqv ninh ganh nyei mengh dauh. Da'hnangv nyei i dauh dorc gorngv nor, ninh la'kuqv nyei aqv, zinh naaic oix bingx mienh camv nyei, zanc tiux mingh mbuox mienh aqv, mingh yuoqc mienh daaih lorz Yesu. Mbuo nyei maengc ni, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo mv gaengh wetv cuotv fai? Liuz mbuo ganh nyiemc nzengc bun Ziouv liuz, mbuo mv dungx nyaiv yiem mienh camv mbu'ndongx liuz, mbuo aengx mingh zoux yietc nyungc dongh wuov longx nyei benx dang benx nzauv weic Yesu Giduc hnangv naaic orqc. Liuz mbuo i dauh dorc aengx maaih haaix nyungc aengx jaa taux naaiv buatc naaiv, mbuo aengx maaih haaix nyungc haiz gengh haiz oix taan deix fai? Haiz buatc dauh jiex muangx ninh zunh kuv fienx naaiv, ninh dorh mienh daaih lorz Ziouv Yesu. Naaiv orqc mbuo, mv zeiz ziex ziex dauh mbuo zuqc faix fim maaih deix naaic, ninh mbuo dorh mienh daaih lorz taux ninh mbuo ganh. Mbuo, Yo^han, jiex leiz dongh wuov dauh Yo^han orqc, ninh mv baac nuqv, gorngv se wuov dauh aqv, ba'gi yungh aqv, ba'gi yungh dorn aqv, nuqv mienh mingh lorz Ziouv Yesu. Ninh zungv puix duqv mingh jaiv hei hlang fai tengx hengx wuov Ziouv Yesu nyei hei. Naaiv mbuo faix fim naaiv maaih ziex dauh mbuo yiem wuov fin-saeng naaiv dorh mienh daaih lorz mbuo, orqc, fongc horc tengx mbuo, nyungc-nyungc mbuo naaic kungx hnamv taux mbuo ganh hnangv naaic nyei. Mbuo nyei mv nzunc hnoi naaiv yaac zoux daaih gorngv naaiv nyei jiu-baang aqv, naaiv nyei mienh aqv, wuov dauh wuov jiu-baang mienh zoux gau leiz-baaix caux ninh mbuo gorngv, aav, haiz mv nor naaic mingh haiz mv tengx wuov mingh wuov ganh norm jiu-baang naaic aengx gorngv se naaiv mbuo daaih wuov daaih caangv nyei ba'gi yungh aqv, zien-zien naaic ba'gi yungh naaic mv maaih mbuo nyei ba'gi yungh aqv, Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh hnangv. Se gorngv ninh mbuo yiem naaiv mbuo tengx mbuo mv duqv mingh ganh norm dorngx gunv bun ninh mbuo mingh, bun ninh mbuo haih tengx ninh mbuo duqv, ninh mbuo gunv bun ninh mbuo mingh, weic zuqc norm-norm jiu-baang se benx Ziouv nyei. Aengx mbuo yaac jangx jienv mbuo zoux hnyouv mbuo mv dungx gorngv, o, naaiv se nyei hoqc saeng, naaiv se nyei, naaiv se nyei, se mv zeiz. Mbuo dorh dauh dauh daaih mingh taux Ziouv Tin-Hungh naaic hnangv orqc. Zeiz nyei dongh liuz meih gorngv taux naaic yie jangx zuqc aav dangh yie daaih bun dongh muangx gorngv oc, weic zuqc aav dangh hiuv duqv meih bieqc ganh bung liuz yie daux jienv meih nyei mingh. Dongh liuz meih gorngv naaic mv zeiz fin-saeng hnangv, hnangv mbuo gorngv nor maaih deix naaic fin-saeng gorngv, o, nyei naaiv nyei jiu-baang maaih haaix nyungc haic. Yie aengx buatc duqv dorh nzung mienh dorh leiz-baaix naaic ninh mbuo mv zeiz, maaih deix naaic buatc baaux naaic ninh mbuo mv zeiz dorh mienh daaih baaux nzung ceng Ziouv. Maaih deix naaic dorh naaic hnangv jangx dorh mienh daaih baaux karaoke fai baaux nzung, baaux deix nzung mienh dungv haih gan, mv baac nanv jienv naaic ninh mbuo nyei maiv oix daaih hungx jienv daaih baaux jienv mingh, mv jangx dorh wuov jiu-baang daaih caux ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv aac. Zien-zien naaic mbuo dorh nzung fin-saeng yaac zuqc dorh Ging-Sou daaih njaaux mienh, daaih lorz mienh, daaih muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz muangx ninh nyei qiex, mv zeiz muangx ninh kuh jatv nyei jauv, yuoqc fei fangx fai zorng jienv suoqc-suoqc ninh mbuo mangc ninh mbuo fai ceng ninh mbuo. Mv zeiz yuoqc mienh daaih mangc ninh mbuo, daaih lorz ninh mbuo, zuqc yuoqc mienh daaih mingh lorz Tin-Hungh hiuv duqv zien leiz orqc. Nza'hmien dorh nzung nyei mienh naaic mv zeiz yuoqc mienh daaih muangx ninh mbuo baaux nzung qiex kuh muangx. Mbuo zuqc yuoqc mienh daaih buoqc zaangc Ziouv, hnamv Ziouv caux jienv baaux nzung. Meih yaac haiz nyei mbiaauc maengx yie yaac haiz mienh baaux, zaaix maengx yie yaac haiz mienh baaux, wuov ndaangc wuov dauh yie yaac haiz ninh baaux, yiem nqa'haav nqaang dauh yaac haiz ninh baaux, ceng mbuo nyei Ziouv benx ndaang nyei qiex, weic zuqc Ziouv gorngv dorh meih mbuo ndaang nyei qiex, dorh meih mbuo lorh nzox daaih baaux daaih ceng Ziouv, daanh baah ceng Ziouv oc. Singx Nzung Sou 150 oc. Ninh gorngv dorh jienv mbuo yietc zungv daaih, yietc zungv daaih baaux nzung ceng yie, bun yie mbuox duqv zipv njang-laangc. Yie oix meih mbuo ceng yie, ceng nyei waac se bun yie, njang-laangc se yie nyei nor. Ziouv ganh gorngv oc, ceng nyei waac naaic yie nyei, yie mv bun haaix dauh baamh mienh. Liuz benx wuov njang-laangc se nyei, yie mv bun haaix dauh miuc-fangx, mv bun haaix norm miuc-fangx. Mv baac mbuo za'naaic guei nzengc mbuo ganh yaac mbuo faix fim oc. Mbuo zuqc hnangv daaih ziouc muangx nor, mbuo lorz mienh naaic, mbuo yuoqc mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv ninh gorngv naaiv gorngv wuov gorngv wuov saauv mbuo nyei naanc zingh nyei. Ninh gorngv mbuo daaih maah, naaiv gengh ninh gengh gorngv nzengc nyei jauv nyei. Yie mv oix paan mingh puoqv nzuonx nyei maengc aqv. Yie yaac dorh mbuo daaih lorz ninh oc. Dorh jienv deix aengx gan jienv ninh, dorh jienv deix mingh taux wuov wuom-kuotv nyei. Naaiv longx haic nyungc zeiv oc, laengz zingh oc. Dongh muangx maaih hnyouv aengx dau, aengx tipv deix fai naaiv gengh haic. Dorh mienh daaih lorz, daaih lorz Tin-Hungh caux jienv dorh mienh daaih lorz mbuo naaic hec duqv mbuo, mbuo mienh naaic mbuo hec duqv nyungc-nyungc benx mv nyei nyei. Se gorngv haaix nyungc yaac baac duqv weic hnangv mbuo mienh gorngv douh mbuo ganh nyei mbuoqc, douh mbuo ganh nyei ga'sie nor, mbuo nzengc-nzengc camv zoux haaix nyungc yaac baac oix bun mbuo ganh benx da'yietv wuov dauh. Liuz se gorngv aengx maaih siang-mienh zungv aengx gauh haih fai hnangv mbuo nor, mbuo zungv zuqc hec gaax dangh ninh mbuo caangv mbuo nyei mienh mingh nzengc aqv. Naaiv mbuo mangc cuotv nyei lorqc, mv nyungc mienh. Mv baac mbuo buatc daaih jiex muangx naaic ninh jiez gorn nyei ziangh hoc ninh hnamv taux ninh ganh nyei lorqc. Weic zuqc ninh mv oix weic zuangx, ninh mv oix caux mienh camv yiem, ninh yaac mv oix bun mienh buatc ninh weic naaiv. Ninh se daaih bingx jienv daaih liuz buatc gorngv daaih taux Yesu yietv gorngv taux ninh jauv naaic, ninh mv maaih yietc joux waac gorngv, O, Yesu gorngv taux naaiv, yie ziouc oix zuqc lorz jauv wingc jauv naaic. Ninh mv gorngv taux gorngv, O, yie mv zeiz niaa hnangv wuov. Ninh se gorngv gorngv naaic, ninh yiem hnangv daaih ninh maaih waac gorngv, mv baac ninh mv gorngv aqv. Ninh bun cing gorngv ninh laengz yiem Yesu, ninh laengz dorngc nyei gorngv ninh gengh zoux deix sic nyei. Yesu gorngv naaic zien nyei. Liuz aeqv, aengx daaih taux naaiv, se gorngv buangh Yesu nyei mienh, ninh nyei maengc da'yietv yiem Yesu nza'hmien, ninh mv lorz ganh nyungc waac daaih beu ganh aqv. Mbuo gengh oix zuqc koi mbuo nzengc weic zuqc Yesu hiuv mi'aqv. Aengx nyeic daaih ninh yaac mv guangc, ninh yaac mv zeiz gorngv aengx beu ganh dorng mienh camv aqv. Naaiv mienh camv, ninh gorngv mv dauh mienh gorngv taux nyungc-nyungc nyei sic se gorngv taux dongh zoux dorngc nyei domh sic wuov. Naaiv ninh mv lorz jauv daaih beu ninh ganh aqv, ninh za'gengh laengz. Liuz nor se daaih buatc gorngv ninh mv bun mienh daaih lorz ninh, mv baac ninh bun mienh mingh lorz Me^si^yaa wuov dauh. Ninh se benx jaax jouh nyei mienh. Hnangv naaic nor, jaax jouh nyei mienh mv zuqc nzauh heix ganh nyei mengh dauh. Mv baac zinh nzunc mbuo nor, Yesu heuc liuz mbuo mv baac, duqv naaiv yie hnangv nor zoux jiex, deix hnoi hnangv nor, mbuo aengx daaux nqaang daaih hnamv taux mbuo ganh nyei jauv nor, mv baac jiex muangx hnangv zoux nyungc lorqc. Dangh ninh se daaih aengx nzuonx ninh ndaam jienv wuom, se aengx nzuonx taux biauv, ninh daaih aengx zoux zoux nyei hnangv loz. Mv baac mbuo buatc gorngv naaiv ninh, mbuo mangc ninh gorngv nyei waac naaic, ninh nyei hnyouv naaic ninh ngorc nqaapv taux ninh wuonh nyei jauv nyei, mv baac ninh lorz mv gaengh buatc hnangv. Hnangv naaic zanc Yesu yietv gorngv zaqc gorngv mbuox liuz ninh nor, ninh yaac mv lorz jauv wingc, ninh gengh sienx mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc gorngv sienx nyei mienh, buangh Ziouv nyei mienh, mbuo nyei maengc ganh nyungc. Liuz nor, mv zuqc nzauh aqv. Liuz wuov deix mienh yaac mv aengx dorh ninh jauv daaih gorngv, weic zuqc ninh gorngv nyei waac mv zeiz gorngv taux ninh ganh, mv baac ninh gorngv taux ninh buangh wuov dauh Me^si^yaa. Weic naaiv wuov deix mienh se daaih cuotv mingh liuz mingh mangc Yesu. Mbuo buatc gorngv zoux Ziouv nyei gong-mienh naaic se benx mbu'ndongx mienh, oix zuqc dorh mienh mingh taux Tin-Hungh, yaac oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh taux mienh, dorh kuv fienx mingh taux mienh. Naaiv se mbuo nyei gong, mv zeiz gorngv haaix nyungc aqv, mbuo ganh kungx benx ndau wuov dangv jienv gaengh wuov dauh hnangv. Hnangv nor nor, hnangv Yesu gorngv Faa^li^si mienh nor, mbuo mv bieqc, mbuo zoux se mv gaux, aengx yiem wuov dangv jienv gaengh ndaangc, mv bun mienh bieqc, mbuo mv dungx zoux caux mienh. Buatc dauh zinh dorn ninh nyei maengc za'gengh goiv, liemh zeih gengh buatc camv nyungc nyei. Mbuo sienx Ziouv naaic mv zeiz gorngv liemh zeih haih goiv duqv nzengc, mv baac camv-camv zuqc zoqc oix zuqc maaih nyei. Bun mienh yietv mangc gorngv mv gorngv mienh mv hnangv zinh ndaangc nor nyei. Oix zuqc mangc duqv cuotv nyei, mv zeiz gorngv buangh liuz, buangh mv buangh daaih douz nqanx nqaiv nor, Ziouv Yesu naaic mv maaih mienh oix sienx aqv. Da'liuz maaih hnyouv aengx. Ih hnoi mv maaih oc nor, da'nyeic nzunc, da'nyeic nzunc aengx daux jienv mingh oc. Longx nyei hnoi hnangv naaic, yie mbuo ziangh hoc yaac taux daauh aqv liuz nor, ih hnoi se mbuo hoqc taux Saa^maa^lie nyei wuov haengh douh, mv dauh jiex muangx, mbuo yaac mv hiuv taux ninh nyei mbuox, mv baac mbuo ninh mv zuqc longc jienv weic zuqc mbuo mv zeiz gorngv taux ninh nyei mengh, mbuo gorngv taux ninh baeqc dauh haengh douh. Ninh mingh zunh kuv fienx dongh Yesu gorngv nyei njaaux ninh yiem wuov wuom-kuotv nyei njaaux nyei jauv dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih ndaangc mv deix nyei, da'feix zaang, da'feix zaang nor oc. Da'feix zaang naaiv yiem naaiv hoqc jienv mingh, yiem da'yietv mingh taux naaiv 26, 27 naaiv, ninh hoqc jienv Yesu njaaux jienv ninh nzunc, ninh mingh zoux haengh douh, ninh mingh taux ninh nyei mungv, ninh nyei laangz, ninh da'nqaang mingh dongh ninh nyaiv nyei dorngx, dongh mengh dauh zanc nyei dorngx, dongh mienh daanh ninh, dongh ninh mv maaih m'jangc dorn, dongh ninh benx dongh yietc dauh, dongh mienh dungv mv funx benx dongh nyei mienh wuov dauh oc, dungv benx ga'nyiec dongh maaic cuotv nyei, hnangv gorngv zanc haic mv bun benx yie mbuo mienh nor, mv dauh sieqv dorn naaiv benx Yesu nyei haengh douh oc, daaih lorz mienh daaih muangx Yesu, muangx Yesu kuv fienx. Yesu ganh gorngv oc, gorngv taux weic zuqc ninh duqv nyiemc gorngv ninh zoux Me^si^yaa nyei. Mv nzunc ninh aengx dorh naaiv kuv fienx mingh mbuox taux Saa^maa^lie Mienh. Weic zuqc hnangv nor ninh daaih lorz Yiutai Mienh, mv baac ninh ganh Yiutai Mienh mv oix zipv, mv gaengh oix zipv, corc zunc ninh, hemx ninh, lorz jauv hnangv jangv deix dorc gorngv nor, maaih deix dungv lorz jauv daaih oix dangv ninh, oix lorz jauv bun ninh gorngv waac dorngc, dau waac dorngc. Mv nzunc ninh hungx jienv naaiv Saa^maa^lie deic-bung mingh, mingh taux ninh mbuo nyei dorngx mingh lorz deix mienh. Yesu ih hnoi daaih lorz mbuo dongh wuov benx hnangv Saa^maa^lie nyei mienh wuov fingx daaih lorz mbuo hnangv naaic mbuo ni, mbuo muangx ninh nyei waac nyei fai, muangx ninh nyei kuv fienx nyei fai, oix gan ninh za'gengh longc nzengc hnyouv weic zuqc Ging-Sou waac gorngv oc, ninh gorngv Tin-Hungh fai Ziouv yaac zeiz oc, benx Singx Lingh, mbuo buoqc zaangc Ziouv naaic zuqc longc nzengc mbuo laangh fiem, longc nzengc mbuo lingh wuonh, longc nzengc mbuo hnyouv buoqc zaangc ninh. Meih mbuo yaac oix hnangv naaiv nyei fai? Fai daaih lorz muangx kuh jatv nyei jauv hnangv, fai benx buoqc zaangc nyei jauv hnangv? Mbuo sienx Ziouv nyei jauv naaiv benx maaih jiu tong nyei jauv, mbuo ganh oix zuqc caux Ziouv jiu tong hnangv, daaih jiex muangx caux Ziouv jiu tong nor oc. Deix nzunc mbuo aengx daux jienv mingh orqc. Laengz zingh oc mienh muoz-doic bun mbuo baengh orn nyei bueix. Liuz taux deix nzunc Tin-Hungh za'eix mbuo daaih aengx buangh, aengx daux jienv mingh, aengx hoqc jienv mingh orqc. Maaih camv nyei gorngv orqc, naaiv za'gengh maaih mueiz nyei. Baengh orn nyei jiex muonz oc, ceix fuqv oc. Liuz maaih dauh mienh muoz-doic, cuotv seix maaih dauh mienh muoz-doic aengx heuc mbuo daux gaux weic wuov jangx muangx buatc nyei. Daux gaux weic wuov hnangv nor. Mv baac gorngv mbuo Hnangv dorh liuz buatc nor, dorh daux gaux maah, yie mbuo caux jienv meih daux gaux maah. Mv baac yie jangx naaic duqv la'gorngv fai muangx buatc, ih zanc qaqv lorz mv buatc. Mv benx hnyouv mbuo nyei naaic mbuo daaih daux gaux bou tong nyei nyuoqc, daux gaux Ziouv hiuv duqv nyei orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv nyei waac ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, ziex ziex dauh mienh muoz-doic yaac duqv Ziouv daaih liuz, maaih ziex dauh yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei mingh gorngv kuv fienx. Weic naaiv yie mbuo Iu-Mienh yie mbuo cingx daaih haih duqv haiz kuv fienx. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo dongh wuov hiuv duqv Ziouv mi'aqv, bun yie mbuo gengh nyei maaih hnyouv zorqv yie mbuo nyei maengc guangc nqoi nyungc-nyungc dongh torngv jauv wuov, bun yie mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh kuv fienx oc. Yie mbuo buatc gorngv se naaiv se longc jienv haic yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nor, yie mbuo gengh nyei maiv lamh hnamv. Ziouv aac, jangx taux mienh muoz-doic daaih ninh mbuo qiemx nyei butv baengc nyei jauv fai ziex nyungc nyei wuov, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh orqc. Zeiz nyei Ziouv naaiv ninh hiuv duqv mbuo nyei sic nyei, mbuo yietv daux gaux liuz Ziouv hiuv duqv mbuo gorngv haaix dauh nyei orqc. Mv zuqc nza'heix mienh muoz-doic, Ziouv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Mv gunv yie mbuo zuqc njaaux liuz mbuo gorngv jienv mingh liuz dangh mv buatc, mv baac mv dungx faix hnyouv, weic zuqc Ziouv zanc-zanc hiuv, ninh zanc-zanc dongh yiem, ninh yaac cuotv nernh haic orqc. Laengz zingh oc. Deix nzunc dangh buangh oc mienh muoz-doic.